Так, Абдумалик, вай уже эфирехь ву, цхьа кхечу кепара дӀайолаелира хӀинца со кхоболехь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Со муха гуш ву? Дика гуш ву, со Далла везанаш тӀе ду ас. Дукха дика гуш ву. Комитет нийса язйина аьлла, уже хьаязйина вайга. Комитет исправить дийр ду, иза доккха дац, цхьаьна йистте дара иза. ТӀаккха тӀаьхьара эфир хиллачул тӀаьхьа, вай эфирехь пасехь чохь бина болх бийцинчул тӀаьхьа вайга дуккхуза цхьа тема хоьттуш. Иза оцу Верховная Рада Украины дина долу постановление ду от 18 октября 22-го года, и постановление. Цунна дайш дуккха бевлла хилла, оказывается, ну. Вай юьхьанца дина, вай бина болх дӀабовзийтина бара, и муха дӀадоладелла ду. ТӀаккха вай нехан хӀума тӀе уьйш дац, но вешан хӀуманна нахе ловзар дайта дагахь дац, и ша вайна нис дӀаделла долу къамел дуй, формулировкаш олу гӀазкхийн маттахь. Цу формулировкаш хийцина а йоцуш арадаьккхина ду иза, дона. ТӀаккха и шадерг муха хилла лелла вай, иштта дийцахьара, иштта нахана кхин цкъа хазийта а, кхетийта а аьлла. Иштта хаттар дара вайга даийтина, Абдумалик, ахь хӀун олу цу хьокъехь? Мо дийча ма хета вай, я дийца ца оьшу аьлла хета. Дийца масуьттаза ма дийцина вай, йозанца а дийцина, хабарехь а дийцина, тӀаккха кхин цкъа иштта цхьа леррина и дуьйцуш эфирехьара аьлла, иштта дехар дара вайга. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Со хьалха и къамел деш, масийтта юкъахь хилла ву. И дийца бохуш, вай агӀо кхетам болу нах балахь, дийца деза аьлла, фикр дуй. Сан догӀийла цкъа дийца деза аьлла, кхетачарел ву со. Делахь дийца долийначара, и дийцар совнах. И йо дийца дезар хьал хӀун ду аьлла, хьахада а луур ду цунна. И йо дийцар бахьана, и цхьаболу нах, арахьа шаьш мел бина болу, наха мел бина болу шайна тӀелуьйтуш, шаьш бина болу доцург дуьйцуш нах бу. Цундела йо дийца дезаш ду со кхузахь. ХӀунда иза хаттар кхоллар ма ду, масийтта хӀума дуьйцуш ду. Дика ду тӀаккха, Абдумалик, ас делахь хьан пурбанца кхин цкъа нохчийн маттахь, вай оьрсийн маттахь дийцина, и дукха хьолахь нохчийн маттахь кхин цкъа ас и хронологи хьаюьйцу. Вайн юкъахь боцу барт, и барт маршо боху тоба, и барт бан боьдуш цунах кхин хила а ца хилла, комитет толам кхоьллира вай, нохчийн пачхьалкх бухалар беш комитет. Нохчийн маттахь аьлча, гӀазкхийн маттахь комитет по защите государственной основы. Толам, массарна вайн хууш ду, толам боху дош. Цунна Ӏалашо яра нохчийн политико бохийна болу, аренца болу нохчий, церан гулам гулбан. Гулам муха бу, гуламаш бес-бесара хуьлу, ша съезд боху кхетамехь гӀазкхийн маттара. Гулам, муьлхха адам гулделчий бу, а иза шен мандаташ долуш карахь цхьа наха ша векал вина а волуш дона, иштта гулам бийр бу аьлла. Юха леррина а долуш тӀом белира Украинехь. Ткъа и тӀом баьлча, оцу комитет толамо и ша и гулам тӀехьа а теттина, вай ладийгӀана ялар хан тӀекхаьчча, хӀара хӀума тӀехӀоттале, дуьнен чохь хийцамаш тӀехӀоттале, вай дагӀийтинарг дина хиллехьара тахана вай цхьа буй санна пхи пӀелг иштта гӀортадаьлла чу-чу бахийтина вай дика хир дара, чӀогӀа хир дара, делахь вай и дан ца делла. ТӀаккха хӀинца дан хӀума, хӀинца дӀакховдийна хӀума тӀелаца кийча хир бу уьш сихха, оцу вай пачхьалкх хӀума тӀелацийта. Вай маьрша а йолуш пачхьалкх де-факто дона, ша хиларца бохург ду-кх иза, ша хиларца маьрша а йолуш, амма дуьнено къобалйина йоцуш маьрша нохчийн пачхьалкх тӀе тӀом гина, тӀе тӀом бина ницкъаш кӀелхьарна хилар къобалдайта аьлла, иштта сацам бара. Оцу комитет толам чохь хӀоьттина. ХӀетахь комитет толам коьртехь со вац, цунна коьртехь Махьмуд Бибулатов ву. ТӀаккха дипломатический миссия яра вай цига дӀаяьхьнарг. Юха цига новкъа валий аса, и хӀун дина дойтур дара аьлла, цунна ойла йира, уггар юьхьанца хьалхара дийнашкахь чӀогӀа дуьйцуш ма дарий цара донка. Нохчий тӀелетта кадыровцаш тӀом бина бохуш, и гӀазкхаша ца баьккхинчу санна тӀом вайна тӀебоьзна дуьйцуш бара иза дона. ТӀаккха цу хьолехь и нохчийн пачхьалкх признать яр, Действительно, и къамел дуьйцуш болчу нехан харцо тӀечӀагӀъяр санна хуьлура иза дона. Маьрша пачхьалкх хилахь, цу юкъахь тӀаккха нохчий тӀемалой хилча, царна ницкъашна бигнехь, шайн лаамца баханехь дона, Нохчийчоь тӀелетта хуьлу-кх цунна дона. Цундела и формулировка ас цхьацца баккхийчаьрца йийцинера дона, тӀечӀагӀйинера цига дӀа а вахале, временно оккупированный, гӀазкхийн маттахь ю формулировка кечйина, аса украинцашна дӀалуш йолу дела. Временно оккупированная, де-факто независимая страна боху формулировка ю. Признать Чеченскую Республику Ичкерия де-факто независимой временно оккупированной страной. ТӀаккха уже тӀера дӀадолура и вопрос, тӀелеттарш нохчий буй, баций, нохчий пачхьалкх тӀелеттачарна юкъахь юй, яций, Белоруссий, Нохчийчоь, Россия кхоъ тӀелетта санна ма дарий цара дуьйцуш, хьалхара дийнашкахь и событиш новостной лента хьаьжчарна дагадогӀур ду иза дона. Украина кхо пачхьалкх тӀелетта санна дара цара дуьйцуш дона. ТӀаьхьа тӀекхийтира Бурят верг, кхин верг дона. И цхьаъ дара, шолгӀаниг, вайна махках догӀуш. Сталин заманахь дона, иза акт геноцида махках дахара, иза таӀзар ду, къам хӀаллакдан дина таӀзар ду, геноцид ду аьлла. И къобалдайтар дара. Нисса и ши формулировка тоьар ю, кхин вай дуккха лахь уьш. Церан коьрто лоцур яц аьлла, иштта бина сацам бара. ТӀаккха действительно кхин совгӀалехь лоцур яцара, хӀунда аьлча и акт геноцида цара шайн дӀаелла формулировка шайна юкъахь рассмотреть дича, царна оцу шина тӀам тӀехь бина болу, тӀебина вайн тӀом буй, и йолуш санна рассмотреть дина, иштта, хотя уточняющий хӀума дац цигахь, но ахь цаьрга хаьттича, цара оцу постановление юкъахь тӀаьхьа тӀелаьцна долу, и вайн именно тӀебина болу тӀом геноцид йолуш санна го-кх царна иза дона шаьш признать динарг. Ас маситтана депутате хаьттина, аша муха дара аьлча, мы так понимаем, бах цара, хотя цигахь цхьа уточняющий момент яц дона. Вайн лугӀу хӀун дара, именно вай нохчийн къоман историяхь, оцу вай Сибрех дуьгуш махках дахар, цу хенахь хилларг геноцид признать дира, хӀунда аьлча иза вай нохчийн кхетамгахь, вай къам маьрша новкъанга аратеттина, массеран цхьаьна барт бина, иза ю иза, событие ю иза дона. Вайн чӀогӀа ладаме ю иза. И дара вайн къобалдайта лиънарг дона. Тахана и ши формулировка а йолуш, и постановление 18-чу октябрехь араяьлла. Цу тӀе кхаччалц беха некъ бу хилларг. Вай цига дӀа ма кхаьччинехь дона, дуьххьара оцу вай тӀемалош тӀедиссина вай Украинехь. Батальон шайха Мансура дона, нах цаьрга иштта хӀунда даьхкина ду аьлча, аса хьалхаваьлла куьйгалхочуьнга, цунна юххера накъосташка дӀааьлла, иштта и Ӏалашо йолуш даьхкина ду аьлча, цара и, царна хазахийтира иза. ТӀеман накъостий царна оьшуш бара цхьа шеко йоцуш, но тӀеман накъосташчул а дона, и вай хьадаьхна гӀуллакх иштта ду аьлча, суна дагадогӀу и масала царна. Суна хьагучу суьртехь, тайна ца хилахь, цара вай ваьш довзийтина, гергарлонаш довзийтар дацара. Егор Чернев хетахь хьахавира ас иза. ТӀаккха и воцург кхин а цхьа Порошенкин накъост волуш депутат вара иза, тӀеван лерина а волуш, и цхьана дехьа ваьлла хила тӀекхачийла ца хилира. И ша Егор Чернев иза оцу хӀуманна юкъахь хӀун депутат ву хаийта, депутат 200 сов ма вуй цигахь дона. Иза хета а ву иза, тахана а ву иза, Украинин постоянный делегаци НАТО юкъахь куьйгалхо ву иза дона. И делегаци, постоянный делегаци ю иза. То есть массо а хенахь дӀабаьхьаш цара технически болх бу, шайна оьшуш йолу вооружение, хӀума а дона цара дӀа чу а лой. Ша иза на уровне президентов решать дахьа, но именно когда ша технический процесс дӀайоьдучу хенахь, и комиссия коьртахь волу, и Егор коьртахь волу комиссияхула чудохьуш ду, и ша дала Россин дуьхьал тухуш долу герз дона, иштта доцца аьлча, жима дарж дац цуьнгахь дерг, тӀаккха гергарлонаш а цунна гӀийла гергарлонаш дац, ша церан даржашкахь иза лахарчу даржехь стаг вац иза дона. Ткъа вуьшта ша цхьа кхин хала стаг вац, и мичча хенахь а телефон тоьхча хенахь дона, хьава вистхила чӀогӀа открытый волуш стаг ву, жима стаг ву, шиъ высшее образование ю, меттанаш девзаш ву, масийтта къоман дуьненан меттанаш девзаш ву. Ша цу хенахь хьоьхуш вара те, я доьшуш вара те, ас оцу хьолехь волушехь, 15-гӀа шарахь, дуьххьара гӀазкхашца тӀом баьлча хенахь дона, иштта массо а ма Ӏа тесна ас. ТӀам тӀехь хьийзина а ву иза дона, шен жима а волуш дац дона. И бахьанехь цига Украинехь чӀогӀа оцу депутаташ юкъахь лоруш а ву иза дона. Иштта стаг ву иза дона. Цуьнга дӀаделла, тӀаккха нисса и ши формулировка юкъа, эцу чохь хиъна Ӏаш цу хенахь Анзор ву, дагадогӀу эца татари чу дахана хӀума кхоллуш хиъна Ӏаш, Муслим ву вайн юкъахь хиъна Ӏаш, Чеберлойский. Хьо ву, Сайган тӀаккха. Анзор ву, кхин нах бу цигахь, но хьан тӀе а веана, цуьнга Яздина и кехат, дуьххьара цо хӀун ду хаьттира, кехат дӀаделира, шен блокнот тӀе плюс тӀе а яздира цо. Ну, иза вай кхидина хабарш юкъахь цхьа иштта незначительный долуш санна хеттар ду, и дехьа-сехьа. Цига ладоьгӀуш вайн гонах кхин а церан эскархой бара, вайн дола деш, хӀума тӀейохьуш, дона тӀевогӀу цхьавогӀу. Адам хӀун ду хьаш, иштта кхин нах ма барий цигахь, уьш массо а цига хиллачух, леллачух кхетта хир бац ца дона. Вайн, вай комитет цӀарах вай кхо стаг вара цига, сергӀан дӀаваханарг, вайн ваьш дӀадаьхьнарг хӀун ду хаар, ваьш дӀакховдош дерг хӀун ду хаар, кхидӀа дерг иштта цхьа гонах хабар бен дац, и коьрта Ӏалашо ю хаар дона. Цул тӀаьхьа юха цига хӀара вай оппоненташ эр ду-кх вай, уьш кхечира, признать независимость Чеченской Республики Ичкерия аьлла, араяьккхина формулировка яра церан. Юха вай цигара цӀа а дирзина, и съезд ваьш, цул хьалха леррина йолу съезд кхочу а вай, хоьттуш а вай, пресс-конференци йира-кх Страсбургехь, 25, 26 июнь ду-кх иза, 2022 год. Цига вайца онлайн зӀене ваьлла Гончаренко вара, цуьнга кхин цкъа и формулировка повторить дира аса хӀинца. Аса и хӀунда дуьйцу и терахьаш? Бакъ лоь, харц мила лоь, бакъ мила лоь хаийта, вай тоьшаллаш ду уьш. ХӀан, вицло со, вай цуьнга аьлларг муьлха терахь ду ца хаьа суна дона, эца публикацеш, и хӀума хиллачул тӀаьхьа йина вай, ну, и таллур долуш ду, суна билггал хаьа, 6-чу майехь Кавказ.Реалии тӀехь вай статья арайо, цигахь хьахайо вай формулировка дона. Вай хьахийначул тӀаьхьа а цига Украине тӀаьхьа тӀе а баьхкина, и вай бийцам болу нах юха, и важа признать независимость бохуш, и дуьйцуш бу уьш дона. Цхьа хийцам хӀума дац церан, вай важа формулировка зорбане яьккхича а даже дона. Юха ас ма аллара, и пресс-конференция ю Страсбургехь уже вай Украинехь а даьхкина, ваьш кечам бан. Цигахь тӀаккха и Гончаренко зӀене ваьлча юха кхин цкъа и формулировка юха кхин цкъа повторить йо аса, иштта и ши хӀума, и ши пункт дона. Признать временно оккупированную страну и геноцид чеченского народа вале. ТӀаккха эццехь и, хӀунда аьлча дуккха нах чу а лоцуш, Анзоре шен цхьа мелла публика яра, вай я цхьанна кепара соцсеташ, информационный ресурс вай развитый яц, Анзорниг яра. Анзоре прямой эфирехь гича, видать, тидаме лоцу цара и формулировка. Юха цул тӀаьхьа 6-чу ду я 5-чу июлехь Варшавехь еш, хӀа, Прагехь еш яра дуьххьарлерниг, Варшавехь йинера форум свободного народа России. Вай цига ца даханера, и цӀе тӀе ца тайна, вай цига вешан метта, ила-била вай таг тӀеваийта бохуш, онлайн дай выступить де бохуш, и цу хьалха ваьлла Олег Магалецкий бохуш ву, ас тӀаккха цунна вас ца ян, бурят ву цига дона, Зуртан Халтаров дона. И вай ца догӀу хиъча цига тӀаккха цкъа дуьххьара как пробный шар дона, и Курочкина а йогӀийти, уже Праге дона, ша воккху, доццачу вай оппонент. Цигахь дуьххьара хьахайо цо и формулировка. Независим, оккупированная страна вали дона. Цул хьалха ша дийцина дара, независим дӀа а боху, дӀа а доккхий. Эццехь дуьххьара хьахийна ду цо, цул тӀаьхьа кхин хьехийна дац, юха и постановление арадаллалц. Иза хӀунда ду, оцу юкъахь 26-гӀий, хӀара пхиъ цхьа итт де бен цу юкъа ца даьлла, и вай информация араяьлла керла йолу дела хьахийна цо цигахь иза. Цул хьалха ца хьахийна, цул тӀаьхьа ца хьахийна дона. Юха цул тӀаьхьа вай кхин иштта уже арадаьллачул тӀаьхьа хьехийна цо иштта дуккха дона. И цхьаъ ду, юха шолгӀаниг вайна, и ша и вай дӀаделла долу, и дӀакховдам буй, и предложение, хьаьнгахула мичахула чекхбаьлла хаьа вайна дона. И постановление, эцу чохь законопроект чу хьайилла хаьа, и чулучу хенахь ша и кечдеш къахьегнаш муьлш бу хаьа, уьш хӀинца бийца а дона, Богдан Еременко, вегго, и цхьа зудчун цӀе даим йицу суна, и ег уьш пхи-ялх стаг бу, уьш коьртаниг, уьш вайн берриш бевзаш бу. И тӀаккха кхин цкъа а дона, и хабарш хи тӀе юкъа ма девлира, иштта оха дайтина бохуш, эхь ца хеташ, муьлхха хӀума шайн дов доккху дела. Цара хабар дола ма диннехь, и шеко ца хилийта, юне аца Черновик дӀа а тухий телефон. 18-го ара ма даьлла, 19-го уже хабарш дийца даьккхича, дӀа а тоьхна хаьттича, са ма гатде, Джамбулат, ахьа ма бохху, иштта дӀа чу а делла, оцуьнга а кхаьчна, цуьнгара эцце а кхаьчна, иштта дӀадахана олий цо тӀечӀагӀдо иза дона. ТӀаккха хьажал, и дерриг тӀаккха иштта ца хилча, вай ма дуьту ца хилча, 18-чохь арадер ду, 20-чохь вай телефон тухий хьадуьйла олу Верховный Раде. ХӀунда олуш ду иза, вай чу делларг тӀелаьцна ца хилча, вай хӀун дан кхочуш ду цу чу, и кхинаш уьш, и чу делла цара бохург тӀелаьцна шаьш хилча, уьш хӀунда ца кхочуш бу эцу чу дона? Вай 20-чохь хьакхойкху тӀаккха вайна новкъа довлий, некъан кечам бан ахча а деза, дехьа-сехьа вала кехат-хӀума кечъян а еза, тӀаккха дозанех кхаьчча, дозанехь дона чекхвала а веза, юха дозанех дехьаваьлча, тӀаккха кхин цхьана суткехь Киеве дӀакхача а веза, доцца аьлча, вайга 20-чохь аьлча, 28-чохь уже Киевехь ду-кх вай. ШолгӀа уже дӀадахана дона. 28-чохь Киевехь ду, 30-чохь уже Верховный Ради чохь ду вай, 29-чохь конференция яра цигахь, Кавказский союз дон. Вай кхуллуш дон, Мирзоев Джабраили, цо гулина йолуш тӀаккха. И ма ду цхьа дийца деша. Оцу Украине дахале вай Берлинехь цхьа гулам бира-кх дон, циге веана цхьа питерский дон, тоже вай вевзаш вайн хьаша а волуш, оцу Америкехь болх беш волу. Вай Кавказский союз ян еза аьлла хабар хьахийча, вай хьаша ГӀебартло Ибрагим Яганов телефон тоьхна, и таг тхуна хьавола, уьш Ӏадбита бохуш, цара дина къамелаш вайн дагадогӀу. ТӀаккха сихбелла цара дон, нинел конференци дагайогӀу вайн Кавказский союз аьлла. Но уьш вай Ӏаддитира, хӀунда аьлча цхьа хьол хьалха лелла гӀерташ беттабаларший, детталарший цунна тӀехьа йолуш хӀума ца хуьлу. ТӀаккха вайца маьждиге оьхуш саламаш луш лелла волу дон Суьйли Ахмед Ахмедов, Ибрагим цаьрга кега ца велира, хӀунда аьлча иза воккха ву, иза хьол Абхазехь дуьйна лелла, Шемале накъост лелла, адамийн хилланший, адамийн цхьа ледара хӀумаший девзаш волу дон, цо и шен тӀехь чекх ца далийтира. ТӀаккха хӀинца жима а волуш, хӀинца кесталгӀа араваьлла волу оцу Украинехь дон жима, цунна юкъа хьоьзна волу. И Ахьмад шаьхка, и гӀо ву, дика ву бохуш, цунна мехаш хӀиттош дац, ну, неопытный, дукха хиларна иза цо ша юкъа вахийтира. Юха вай юха цул тӀаьхьа даьхкича юха иштта шена къинтӀера долуш, шена шу а доттагӀий ду, иза а доттагӀий ву бохуш, иштта вон хьийзира, но вай иштта хӀумаш уже цӀа дика ду, дика ду аьлла, цхьа иштта хийро витира и таг дац дон. И ловзарш, ас хӀунда хьахадо, уьш даиман цара лелош долу дела, и хӀума уже кӀорден хьех мирах даьлла, и нах бахьана хьалар тӀехь тхаьш беш болу болх хаза кхайкхо ма беза нахе дӀакхайкха бовзийта йиш йолуш дац тхо дон, тхо дӀа дист хила таг дац, цара тӀехь телефонаш етташ дон, и цхьа, и нах кхардош хӀумаш цара леладо дела дон. Дика ду, дӀакхечи Киеве, Верховный Ради чу дахи дон, тӀаккха юнехь и законопроект чекхъяьккхина болу нах, берриш чохь болуш, ас юьйцург и зуда йоцург эцчу хиллехь, суна дагахь лаьттар яра, цуьнан цӀе йо, кего, и йоцург массо а, и божий, и депутаташ чохь болуш, къамел дина вай, цигахь вевзина ву вайна Мирешка дон. Цигахь вевзина ву, тӀаккха хьажалахь, вайца чу кхайкхар совнаха, вайца барт хӀун аьлла беш бу цара. Со дика ца хеза бахара, юххе ца хилахь. ТӀаккха вай чу кхайкхар совнаха, вайца барт хӀун аьлла беш бу цара. Вай и болх бина ца хилча, со жима леват. И болх вай бина ца хилча, вайца барт хӀун беш, хӀун аьлла беш бу? Барт хӀун барт бара, тхуна Верховный Радина шуьца дон, нохчийн агӀонца санна, нохчийн векалш санна, шуьца юкъаметтиг таса лаьа, юкъаметтиг таса а дон, шу муьлш ду, шу муьлхачу хьолехь ду, ас олу. Тхо тхаьш долчу хьолехь ду, тхо комитет толам ю дон, и комитет иштта нохчийн къоман гулам бан кхоьллина а ю. Цул хьалха барт маршо иштта цхьа тоба а хилла, оха нохчийн къам консолидировать дан оццул шерашкахь къахьегна, тхан цунна гӀуллакх а ца хилла. ТӀаккха вай кхин цига нах бийца а ца безна, хӀунда аьлча царна вай хьал девзаш дара дон. Уьш оцу хьолана хӀумма реза а бацара, ма-дарра дийцича дон. ТӀаккха шайна ца лаьа элира цара дон, дуьнено къобалдеш доцуш долу, иштта шаьш шайн цӀераш техкина нахаца хӀума лела ца лаьа, шайна цхьа билггал хӀума лелош болчу нахаца лело лаьа, шаьш доккхуш дерг цӀа чекхдаккха, цул тӀаьхьа шу хӀун чекхдолу хьаьжжина, оха шуьца барт, ну, контракт ю иза, уже договорённость йолуш яра вайца болх бийр бу аьлла. Вай цигара юха хьадаьхки, и цу хенахь съезд еза ю, ноябрехь йира-кх вай нис, и октябрь ду, чекхъе, 30-го, 1-го, 2-го цигахь ду вай нис, 25-гӀа, 6-гӀа, и ши кӀира, кхо кӀира дисна а долуш, и едон вай хьадаьхкича, цул хьалха йинера цара и съезд дон, вай ечунна дуьхьал. Юха вай йича шолгӀа дийнахь вайна тӀе кхин шозлагӀа яра, кхозлагӀа съезд яра цара еш, цара вай хӀетахь дийла а доьлуш. ХӀо цхьана съездан дуьхьал кхо съезд еш, в общем, хӀо наха иран къахьоьгуьйту-кх вай бохуш дон. Важим забаре а даьккхина. Иштта хӀума хилира цигахьа. ТӀаккха съезд йича цигахьа уьш юха вайца, шайн белхашкахь нах бу, сихаллехь бара, онлайн чубевлла. Лакхара ворхӀ-бархӀ депутат вистхилира. Хьажалахь, царна юкъахь уьш ворхӀ-бархӀ ладаме хӀунда ду, вистхилчарна юкъахь вай вийцина волу, и вай кехат чу делла волу Чернев ву, председатель постоянной комиссии при НАТО дон. Царна юкъахь председатель комитета внешних связей и межпарламентской деятельности Александр Мережко ву. Царна юкъахь комитет финансов, то есть бюджет хӀитточу нахаца коьртехь, комитет коьртехь лаьтташ волу дон. Наталуха ву. Цу юкъахь кхин болу руководители комитетов. Ну, массарна вевзаш волу и Гончаренко ву цу динахь цу юкъахь. Кхин берш бу, иштта депутаташ бу вай бистхиларш цу динахь дона. ТӀаккха вай прямой эфире дӀайоьдуш яра и съезд, и чекхъяьлла шолгӀа дийнахьа украинский пачхьалкхо законодательный орган, и Верховная Рада ю иза, есть исполнительный орган, исполнительный орган Министерство иностранных дел йолу функции, законодательный орган чохь выполнять деш йолу комитет коьртехь волу стаг, то есть тот комитет, который предназначен именно для налаживания межнациональных связей, дона, межпарламентских связей, цу комитет коьртехь волчо заявить до о сотрудничестве с Единой силой, хӀинца кхоьллина йолу, цу гуламехь кхоьллина йолу, дона. ТӀаккха Кириенко ву иза, Кириенко ву иза, дона, цуьнан цӀа нийса фамилия ца йоккху ас, дона. Первый зам спикера Верховной Рады Руслана Стефанчука, дона. Цо юха уже на официально цо заявить до, цо публичное заявление до, юха Верховной Рады сайт тӀехь, официальный сайт тӀехь, дона. И сотрудничество тоже публикация йоккху цара, дона. И вот хӀинца вайн дагадогӀу межгосударственный договор бохуш, военный структурас дина долу цхьа договор, хӀинца гайтина дац цуьнан текст. Хьаиттан долу, хӀара тхо Ӏедал къобалдина тхоьга, хӀара договор ду бохуш дерг. ХӀинца вай дуьйцург дуй, когда заявляет, дона, первый зам спикера, когда заявляет глава комитета внешних связей о сотрудничестве. Вот иза, дона, действительно, уровня, эр ду-кх вай, межгосударственный, даже межгосударственный хуьлийла дац вай, там, пачхьалкх дӀалаьцна ю. ТӀаккха вай тахана гуламо кхоьллина болам бу, движение ю. Но цуьнан уровень, вот, официально заявлено, на государственном уровне заявлено сотрудничество ю вай дӀалелош ерг, дона. И шадерг хӀунда ду, шайн хӀума дуьххьара тӀедеанарш, шаьш и хӀума шайга, вайга тӀеэцнарш, и вай гуш болу вай пачхьалкх кхетам, пачхьалкх гар эр ду вай, видение государства, и хӀума къобалдар ду иза, дона. ТӀаккха хӀинца суна цхьа жима юхавала, хьуьлла, машохь дара, 2020 годехьа, 7-гӀачу апрелехьа, Берлинехьа цаьрга баьхнарг ду иза, дона. Тахана аша, шу баккхийчара, тахана шаьш Ӏедалш ду бохучара, шуьгахьа политический воля а ца хилахь. Шуьгахьа политический провидение ца хилахь, провидение хӀун ду иза, кхане жима гуш. Шуьгахьа шайн личный амбицеш вахьтахь ницкъ ца кхачахь. Шуьгахьа къоман хӀума дуьхьа кхидолу хӀума тӀехьататта ницкъ ца кхачахь. Кхана кхунах хӀун хир ду хаьий шуна, дона, аша адамана, жигарчу адамана къахьега а меттиг ца буьту аша. Жигара араваьлларг шаьш бохучунна кӀел ца веача, емал а во аша, дона. Цунна тӀехь доцург а кхуллу аша, дона. Шуна Делах эхь ца хета, нахах эхь ца хета шуна. Делах ца хета шуна, нахах эхь вообще хетийла дац. Иза адаман тӀехьа шаьш реза дацара, шайца, цуьнан политикан гар ца догӀура, кхетам ца богӀура олий, стагана тӀехьа доцург кхуллу аша. Делан оьгӀазлонга кӀел доьду шуна тӀаьххьара хиндерг, хаза маьрша бертахь дерза йиш йолуш дерг, дона, барт бина. Шу реза а доцуш, бертахь а доцуш, адам ца кхеташ, вай лелочух, адам кегаре а доккхуш, адам холчу а хӀоттош, цхьа керла ницкъ кхоллалур бу шуна. ХӀунда аьлча Дала делла долу хӀума ду иза, иза дахкало дӀадолийта, цунна метта керланиг кхолладолийта, дона. Аьлча дуккха далийна, шу иштта хилахь, дона, ша шу дӀа а даьхна кхетор ду бохуш. Иза тӀе ма дигара, дона, и ду вайн уггар кхераме дерг. ХӀунда аьлча иза лазаме хир ду. Лазаме доцуш, атта а долуш дан йиш яра вай дайта баьхча, уьш ца бешна долу хӀума, и ницкъ вай вовшахтуьйхира, и гулбира вай, и гулам оццул мел дуьхьалонаш йира, мел адам арадаьллера, хӀинца вай юха шара, дона, 24-гӀачу шарахь вай цӀахь хир ма ду бохуш, Делан цӀарца девнаш бу уьш, дона, чӀагӀонаш еш. Я цунна сатуьйсуш болу нах бу, я адамийн сатийсарш тӀехь эксплуатаци еш. Адамийн цхьа дикачу хӀумане шен махке сатийсар тӀехь, дона, адамийн и ойла яца а еш, харцо ара а яьккхина, и вай къоман беркате хиндолу, пайден хиндолу вай дӀа ца дахьийта хаза, нехан санна дуьхьало йира вайн цу хенахь, дона. Цига догӀун долу дукха адам духу туьйхира, доцург кхоьллира, дона. Хета собаре а хилла, ваьш чӀагӀонна тӀехь, дона, наха дуьйцу хабаршка а ваьш техка а ца дойтуш, наха юьйцу харцонашна а ваьш, дона, халахетар тӀехьа а теттина, хӀара къоман дуьхьа оьшуш ду, хӀара къоман оьшуш ду. ХӀокхунах вай кхетам сирла а бу, нийса а бу, дона, кху тӀера вай цхьаммо галдоккхур дац аьлла, вайна тешаме болу накъостий бисира, гӀартчехь дӀа а хӀиттина дац. Цара кхин керла вайна дагахь боцуш болу кхин нах тӀе а балийра цара. Бахьа ма беза, и гулам дӀабаьхьира. Кхолла ма беза, и болам кхоьллира. И болам хӀокху дийне кхаччалца, оцу Верховный Радица догӀана шаьш йина йолу контракт ю, бина болу барт бу, цу бертехь хьадогӀуш ду, цара хаза нехан санна аьтто бина вайн нохчийн къоман тахана оцу аьттонан вай хӀинццалц коьрта тиллина догӀана, таж дац оцу тӀера арахош догӀана, тӀаус олхазарий догӀана, масш яц вай хьоьца, лакхара ша ойлуш нехан хӀума дац, цхьа куьцнашца, кепашца догӀана, кепаш вай лелош яц. Амма цхьа ахархо санна оцу лаьтта чохь воллуш волу догӀана, таса а велла, белла а эцна догӀана, иштта кхаа шарахь вай къахьега деза, эцчу догӀана цхьа жимма хӀума бен гучу ца даьлла догӀана. Вай бертахь доцу жимма бен хӀума гучу ца даьлла, вай бертахь дукха хӀума гучу дер дара. Иштта хилла хӀума ду, тахана хӀинца оцу ПАСЕ чохь къуьйсуш дерг хилларг вай хьаста эфирехь дӀадаьхьнарг. Амма ша и дӀадоладалар вай и законопроект чукховдаяр. Царна цу хенахь оьшуш дара иза. Цара тӀелаца герга а дара иза. Ну, формулировка вай иштта цхьанхьа лоцур дацара, хӀунда аьлча вукху ерриг ма ца лаьцна иза догӀана. Вукху ца лаьцна, иштта тӀелаца йиш йоцу дела. И дара вай реально хила йиш йолуш дерг дуста. Политика, Кайзер Германия догӀана. Отто фон Бисмаркс ма-аллара догӀана, политика — это искусство возможного догӀана. Хила йиш йолуш ерг, хила йиш йолуш дерг дуста, максимально шен пайдехь дерг догӀана, хьаоза хаар ду политика, и дара вай цхьа и провидение, политическое провидение хила, прозорливо хила в политике догӀана, Ӏадит, кӀезиг хӀумаш Ӏадит бохуш дерг, и дара вай догӀана. И вай иштта чудалар бахьанехь, цунна мах хадабан хаар бахьанехь чекхдаьлла ду иза. ТӀаккха шеко яц тахана вайн бухь, вай накъостий ца хиллехьара оцу Украинехь, вайна вовза везаш верг вовзийта. Цу нехан сий ца хиллехьара цу махкахь, и вай тӀемало буй вай буьйцуш берш, ну, 90-гӀа шарахь дуьйна оцу нохчийн къоман цӀахь бина тӀемаш хиллий хаарх ма ца тоьй, но цига шайн юххе дӀа а хӀиттина, шайн бала бекъа а бекъна, шайн бала шайца Ӏовша а Ӏовшина, чекхбевлла кӀентий ца хиллехь, церан лерам ца хиллехь, вайна тӀе стаг вогӀур вацара, я цара вай тӀедеана хӀума тӀе лоцур дацара. Цхьа а шеко йоцуш, церан а цигахь, цу юкъахь догӀана заслуга ю. Вай заслуга, и хӀума нийса кхетар долчу кепара, тӀелоцур долчу кепара кечдина, ойла а йина, тадина цаьрга дӀаялар ю. Церан заслуга иза, шайна тӀебеана балано сама а баьхна, и хӀума чекхдаккхар ю церан заслуга. Церан я ма ю цигахь заслуга догӀана. Масане бара вай баккхий политикаша, и дӀакховдан бан а бина, пачхьалкхаш масане яра, цхьаммо тӀе а ца лоцуш йисана. Шаьш гатбеллачу хенахь догӀана, хьуьлла дехьа махкахь догӀана, дешархой бу иштта, нохчийн маттахь аьлча. Цара тӀелецира, тахана а хӀинца цхьа жимма шаьш цхьана балин кӀелара арадоьдуш, шаьш тӀелаьцнарг дицделла царна тахана хьахош дац цара, я хьаха а дийр дац догӀана. ТӀаккха тахана хӀара хӀоьттина хьолехь а, хӀара уже юхадаккха йиш йоцуш, арадаьлла хӀума ду, хӀара вай кхидӀа догӀана, Европе хьо дӀасса а даьхьна. ТӀаккха кхин цхьа хӀума диц ма до догӀана, кхечаьрга тӀелаца аьлла, тӀебилла ма бу оцу тӀехь бина оцу закон тӀехь, и цхьаммо буьйцуш бац догӀана. Оцу тӀебилламан тӀе а тевжаш вай кхин дӀа ма даьхьна кхидӀа а догӀана. Дала мукъалахь, кхин меттигашкахь чекх а дер ду. Кхана юха цунна дай бовла а гӀоьртар бу, Сайран. Вай хаа ма хаьа, гӀоьртар буй. Со вистхила мегаш дуй? Мегаш ду. Вистхила. Ас ахь сан хаза дуьйцу дац. ХӀара хӀунда дуьйцу аьлла, юха-юха. Наха соьга а дина, масийтта хаттар, ша кхетар ву, ца кхетар, ца кхета аьлла. ХӀара хӀунда дуьйцу аьлча, со хӀокху юкъе, хӀара хӀума довза а девза, юкъа ваьлча дуьйна хьан, массо а долу хаттар ца а ду тӀаккха. Цхьаболу нах буй, шена тӀе мидалш а оьхкина, шена тӀехь доцу даржанаш а иттина, нахана гергахь цхьа букъ моьттуш вайна уьш цхьана боций хаар. Оцу наха хӀун леладо аьлла, ойла хилира. Цхьаболчарна бакъо цара цхьа болх бан бу. Ас дуьйцур ду шуна цхьаболчарна, иза цхьа къайле хӀума хир дац, уьш бевзачарна дика девза. И нах хӀара арабевлчхьана шаьш суна девзарг, вай маьрша йоцуш йолу пачхьалкхий, цунна новкъарло еш хьабохуш бу. Цхьа минот, цхьа секунд шаьш са хьалдоккху, са охьадоккху, пайда хьа ца болуш. Церан цхьа Ӏалашо ю, цара вайна дуьйцу и хӀуманаш, вай ду бохуш, дарж дезаш, Ӏедал дезаш. Кхузахь цкъачунна цхьа а дарж а дац, цхьа а Ӏедал яц, расход йоцург цхьа хӀума дац, болх а расход йоцург. Иза кхеташ волчун ца ган хала ма дац, ган хала ма дац. Масал далор ду вай, со Гуьржий-махкахь цхьаьнгге кӀант ца бохуш, сайн гӀуллакх ду-кх, сайн гӀуллакхана лелаш волчу хенахь, цхьа хӀума декъа хӀоттаделла, аса оха аренца хьо хир ду аьлла, суна вай бусалба вежарша, вай къоман дона махкахоша гӀо дира. Амма гӀо ца дира, шаьш даржехь буй, Ӏедалехь бу боху нах буй, ца дира, хӀунда аьлча шаьш аферисташ болу дела. Цу хенахь ас кхин тидам ца лаьцна, сан юмаш цхьа лаца а, кхин кхетамаш а бацара, я хан а яцара, вер ваккхале цхьа дерг сан хьал. ЗӀене со дӀаваьллачо, цхьа ледара къамелаш деш, реально гӀо деш стаг воцуш, цхьаъ, шиъ, кхоъ иштта дӀабахчи, ша-ша зӀене дуьйцуш, хӀинца хета сан цхьа венаг гур ду. Шайна юкъе хьан вогӀу, вали ваккхий боху, вала со ву, хӀорш шайх хьан кхета йоккхуш, шайна сагатдеш ву. Ас цӀераш олуш дуьйцур ду хьуна, иштта цхьа а хала ца дуьйцуш. Иза дийга ахьа а ду. Цхьа къамел дина сан хьал девдина, хӀинца эфире ваьлча хенахь. Согахь долу хьал, хала хьалли холча гӀо ца гӀерташ стаг вац, шайх хьан кхета йоккхуш. Со хьан кхетча, ас хӀун пайда бийр бу хьуна? Я хьалха, я хӀинца. Тахана боху хӀун ду вай? И нах цхьа цомгуш бу аьлла хета суна. Шен шайца дуй, эша ца луш, и проблемаш нахала а евлла. Тахана хӀинца уггар тӀаьхьа хьал хилар и ду цу хенахь. Юха цул тӀаьхьа Тумсо лелий цхьа иза хӀуманаш. Тумсо шен цхьа бала а эцна араваьллачу хенахь, шайца хила, шайца хила бохуш, и дӀасса а ийзина, вукхо шен жима амал хӀума а бехкина, ша цхьаьнца хила дагахь воцу хиъначул тӀаьхьа, юха цул боьха стаг вац аьлла, и кхайкхира. Хьоьца хила бохучу хенахь, иза хӀума ду хьан цунна дӀадиллина. Нагахь санна хила ахь, хьоьца вац аьллачу моментехь чу тухуш, атака хьаеш. Хьоьца хилча мегаш ву, хьоьца хилча мегаш вац. Иза хилира, оцу вукхунна хӀинца ахьа ядина бен а ихна, кхин арцо вац. Ткъа дуьххьара, Закаеве шок лекхира цо, хӀинца дехьаваьлла важа шок лекхаш ву. Цу хенахь иза дара кхоккхахь, важа дехьавега цхьа а мегаш вац бохуш вара, хӀинца схьавега цхьа а мегаш вац бохуш ву. И мел дерг ловзарш ду. Вайца сурт тӀехь гина цунна. И суьйли кӀант ву. И сурт тӀехь чукхоьссина гина цунна, Америкехь цо юьхьар лаьцна лелош йолу Ӏияд вуй, ша вовзий хьалха цхьа шо хьалха вевзина цунна. Со чергашкахь бехк отдельно гергарло шу цу юкъахь. Я со цу Ӏеха терра Гуьржий-махкахь ду гергарло, алхьамдулиллахӀ. Ледара а дац. Дала мукъ лахь, вай хӀинца хӀоранний дайшал хӀума ду, ша лелачу меттехь шен бусалба дин, шен нохчо дӀагайтчарна, наха дӀахӀиттина гӀиллакх ду, хьоьца хьахӀиттадо. Бусалбачо а хӀотто, керстачо а хӀотто. ХӀорш бевзинчул тӀаьхьа кхана-м ца хӀотто цхьамма дика хӀума хьан. Вайн тӀехьаш хьадеш термиш хезаш ду, уггар тӀехь хилар дуьйцур ду вай. Вайна тӀе лайк хӀоттийна аьлла, юьхьар лаьцна цхьа йоӀ яц Украина. ХӀо меттан чохь ю хьуна хӀинца цӀе яккхахь, ша юьйцу юьйзур ю хьуна, хӀинца чу яьлла. Ну, им вай боху ду, цӀе ца йоккху вай цунна. Вай боху ду, вообще цхьанна балха яц, даржехь яц, цхьамма телефон чу яхна. Ахь царна гӀо хӀунда дой, царна гӀо деш бац уьш. Кхузахь Сайхан Жамбулат вац. Ткъа хӀокху метте Сулейманов верг Музаев гӀуллакхчех Ӏадуьйна йиш дац тхан. Ткъа кертахь мел нормально ду шуна. Вай общий къоман гӀуллакх сагатдеш ду, аша хӀокху 25 шарахь са сагатдина долий, дохо ду хьуна, новкъа даьккхина долий. Я хӀинцул тӀаьхьа шу хан пусар ца беш, ой, болх бийр бу. Дала мукъ лахь, АллахӀ гӀо дойла вай. Амин. Шуна Дала гӀо дийр дац, я наха гӀо дийр дац, шу девзинчул тӀаьхьа дуй. Цхьаволчо цхьа жима дийца, Ӏад Ӏебо, цхьа жима муха дуьйцур хӀуманаш. Оцу йоӀе дӀа телефонаш еш, хьо мила ву, дуьхьал шайца хила боху. И тактика массаьрца а лелош ду. Вукхо жоп делла, Саьлан Томасина къамел дина, испанский стыд боху ду-кх. И эхь хеташ долчун дуй. И эхь хеташ доцчун дац цуьнан. Делан дуьхьа вайна эхь хета цара оцу нахана дуьхьа еш йолу къамелаш, осал къамелаш. Тхоьца сехьа яьлла боху дийцина, ткъа вукхо ша массо а нохчичуьнца ю, нохчий маьрша хила лаьа, хьалхашера кхетам ца хилар, новкъа ду шена аьлла, и хӀума дийцичи, Жамбулатан оцеран цхьаъ волу ницкъана United Force гӀо ма де, уьш ша подследственный бохуш и къамелаш йина. Ца дина бахьа зӀене довла тхоьца. Шу тхоьца цхьаъ эфире нах дац шу? Я шу дийцахь бакъдерг дац, шу шуьга дийца, оха дуьйцур ду. Шаьш къонахий делахь, шаьш дуьйцург бакъдерг делахь дуй, хьан связи довла. О Жамбулат, о ма-ярра, о метта третий, четвёртый чу а ваьккхий къамел дийр ду вай. Аша цкъа а йийр яц, хӀунда аьлча шу кӀилло хӀуманаш ю. Цул совнаха дуьйцур ду вай, аша хьуьлла сурт эцна вайца гина волу ИбрагӀимига телефон а тоьхна, тхуна юххе дӀавала бохуш. Жамбулат, хьан гӀуллакх дац, сурт чу кхуссу? Сурт чу кхуссу, хьо гӀайтаг нах хьалоци. Юха аша хьуьлла сурт чохь болу чергазий буй? Хьан даш юха далахь, сурт чу ца кхоьссича, вайн кӀел лайк хӀоттийна, хӀинца йоӀ ма ю цара, зуда ю, йоӀ яц, зуда ю, хьийзош ю. Эй, ша цхьа а яц, политик яц, ша просто тӀамо ю, хӀан ара яьлла, угро ю ша, йитий ша, аьлчи дона, йита ца йуьйцуш хьийзош ма ю цара дона. Юха хьуьлла чергазий Турцехь болу, суна эцу Польшехь бевзина бари. И сурт ду общий чу кхоьссина, иштта церан къамелаш дина, Дини Хаха, Касайс къамел дина, Капланс къамел дина, Сельджуко къамел дина, шу мел лелира хӀума шу йийцина. Шуьга по-кавказски дона, аша и къамел деш шу, шу дийца хӀума доцуш ма дац. Делан дуьхьа вешар вацара со, шу цӀе яккха нехан нахе дуй. Шу просто совцуш дац шу. ХӀинца хьо метта чохь чу кхоьссина, Аптис, открыто чу кхоьссина, Баталов дуй. Наурский батальон, отряд йицу хила, вай бригадный, вай дивизионный генерал хила. Цо дуьйцу къамелаш шуна тоьал дара. Цунна кӀел а гӀой, цунна кӀел яьлла цхьа комментарий деш. Цо шаьш майра вахьехкина шу. Аша йийца а ца юьйцу, шуна магацинарг схьа а ма дац. Шуна эхь ца хета, я Делах хьоьжуш дац шу. Юха юккъе дуьйцу бусалба дин ду аша. Шу муьлха бусалба дин ду аша дуьйцург? Нахана тӀехь бухӀтанаш ма де. Нахана тӀехь доцург кхолла ма гӀерта. Ямарт ма хила. Аьшпаш ма битта, шу дуьйцуш лаьтташехь а, цхьа а хӀума дац шу. Шуна хьалха цхьа зуьйш чу хуьлуш шу, цхьа шестёрка шаьш, инкогнито, ани иша йина, аккаунт йина, и боьха мел дерг чу язъе. Сарчаш дохкуш, комментарийш еш чу лелае. Хьо мес ца волчу Австрехь Маситов Ӏедал тӀекхайкхийна со. Билггал мила ву ца хаьа, но шу агӀор хьахьоькху мохь буй, хьо радикалаш дуй, хьуьнехь дина сийна цӀе ю, халифат хӀотта вайша дуй бохуш, хьан дечу хеттарг гуш ма дуй. Аша шу санна болчара деш къамел ду иза. Цул совнаха оха цӀераш йохуш бийцира шуна. Оха цӀераш йохуш бийцира шуна, тхуна меттанаш детташ хилла нах муьлш бу. Аша уьш задним числом дӀабехира. Хачукаев Сайд-Махьмуд вуьйцуш. О метта Батала Аптис бохуш шу, о меттехь шаьш стаг цӀа а вахийтина, оцу Кадыровна тӀе таг а вахийтина, маситтаза. Юха очередной хьан вохкина, хьо вий воху велахь стаг дона, мотт тоьхна чу вахийтина депорт яйта. Тахана аша йина йолу обвинение шайн фейковый правительство тӀера, шу фейковый прокурор вуй, цуьнга аша яздина бохуш шайн цхьа паллац аша яздина. Дика ду, оха къобалдина тӀелоцуш аша йина йолу обвинение, хьан дуьйла йист йоккху, йист йоккху. Мила ву, мила вац, ямарта хьовсо. Масийтта шо ду, кхочуш шо. Мел кхаьчна дагахь ду шу? Иштта и дича тоьаш дуй? Делан дуьхьа вац, шух вешан стаг ма вац, я аша лелочух вешан стаг ма вац. Аша хьуьлла хӀун ю ца хьуна, нехан къомах йолу дӀахӀиттина йолу представитель шуй? Цхьа Азербайджан ву бохуш, цхьа и гӀаьскхи бу я муьлш бу ца хууш болу. Ну, вайна ле а лоьцу, вай хӀокху новкъа, суна Жамбулатина вай накъосташна шайн тоьти, хам беш бацара. Муьлхха а волу шайн дуьхьал бур-бур аьлла стаг вуй, шу нийса дуй те дац те аьлла. Цу сий тӀе а кхуьйдича, латтош нах буй, уьш вайн гуш бу шуна. ХӀунда и шуна лело атта бу. Ткъа шуна хӀокху къоман са а гатдеш, аса дохьа шен кийрахь бусалба дин ду, нохчийн къоман са гатдеш стаг шуна юкъахь везар вац. Царех терра бу, царна юкъе хиттина, оцу хӀуманна, хьан дерзале, аша шайна реза вацара стагана дохьа цӀе муха кхуллу аьлла. И хаттар а кхолладелла, оцунна йист ца йоккхуш вуй, иза ву шуна. Вуй шуна, хуур ду шуна. ДӀачекхдаха шайн уголовный дела. Юха хьо вуй, и мила, Магомед Муртузалиев ву аьлла, ван а веана цунна, оцу украинкан кӀел хӀума шаьзнарг вуй, аса хьо лично дӀабоху хам бац хьан. Эш, хӀу ю аса кхин шо кхерам, эш под уголовную ответственность бу, хӀун яа дина, юй расследование юн бу, да, дес къамелаш деш. Барт хила йиш яц оцу нахаца, мила ву барт буьйцург дуй? Цхьа а власть а яц, цхьа а хӀума яц, цӀа кхаччалц ду, цӀахь нах ша бахьа харжам бийр бу, цу цӀа кхочу, ца кхочу ца хаьа. Тем более хӀокху болар царна воьдуш стаг вац. Уггар дона, хӀо метта новкъа дерг хӀун ду? Бусалба вежарий бу бохуш болу вежарий буй, шайна ца гуш санна таппел дӀа а лечу Ӏаш бу, вай сий тӀе а кхуьйдича. ВаллахӀи, меттахдевр дара шу, шайн цӀе а йоккхуша, шайн фамили яхьа-яхьана чу а кхоьссина, хӀара стаг ямарт ву аьлча, сийна цӀе хьаллетар яра шух. Кхоьху цара шайн дагахь латухуьйтинарг юй, но суна бакъдерг аьлча, со вегга а со ву шуна. Сан адрес а хууш ду шуна, дикана а, вона а со дона, Дала мукъ лахь, воьдуш ву шуна балха, некъа а. Со валахь нагахь санна аша вуьйцуш вон стаг вуй, дӀа ма лелийта, со а ма лелийта, цхьа да а ма лелийта. Вацахь, вацахь и хӀумаш ма дийцийта. Кхин хӀумма дац, чӀогӀа атта формула ю шуна, цхьа хала формула ма яц и. ХӀара хӀума юха-юха дуьйцуш хӀунда ду? Хьан вогӀу Сайдами Ибрагима ду-кх вай. Иза аферист номер 2 ву. Суна Брюсселе дӀакхетта ца кхетта ца хаьара, со марш свобода еш ву ша бохуш, цхьа кӀур кегош вара-кх, цхьа бере ловзар. ХӀинца юха чу яздина, мы требуем отдельной площадки бохуш. Хьо дукха вахарг, ахь требовать ян а ца езаш, хьо метта цхьаъ болу ницкъ буй, United Force юй. Аша шу кхарда а кхаьчна хилла, единая сила ю-кх, дика ду, шуна хуьлучу томан единая сила ю шуна дуй. Шу кхарда а кхаьчна, цу чохь тхо хӀумма деш дац бохуша, хилла лу, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца вай къоман ял меттиг ю. Иза ца хаьа шуна, шу дукха далаш, цу чӀогӀа къийсалуш хӀума дац шуна, вай карахь цига хӀума дац шуна. И мича кхочур ю ма ца хаьа, Жамбулат, цара алар доцург. Уьш ша шайн интерес хӀора паччахь представлять деш меттиг ю. Цара эхашаран дӀататта а меги. Цундела со боху, цхьа дукха тӀех чучча а гӀоьрташ дона, къийсабалуш хӀума дац шуна. Бахьана ду и вай лелош. Нагахь санна вай къоман яздина далахь а, бахьана ду-кх и цу чохь отдельно вай хӀума дийца. Юха дийци аша цигахь, тхо оцу гӀазкхашна кӀел хьовсуш ду бохуш къамел де аша. Дела ма довла шу дуй, шу болу кхетам бац те тхан оцу гӀазкхашна хӀун ду ца хаалц. Цундела отдельно еза, Жамбулатца миллион раз аьлла, чудоьлхуш дуьйна российский пачхьалкх ю бохуш йолу и недопачхьалкх ю, церан неӀар тӀехь вай табличка хила мегар аьлла, долийна хӀума дай. Табличка цкъачунна ца хилла вай, но хӀинца дог диллина дац вай, Делан къинхетамах. Отдельно хир ю аьлла дуьйцуш ду, оцу чохь и церан ю бохуш йолу демсилаш ю, вай гича мегаш бац уьш. Просто чаймал цу чу вахчи, просто вон хуьлу царна. И цхьа бахьана тоьар дан вай цу чохь хила а. Вайга бистхила баьхкаш бац и нах, вай бистхила хӀуттуш бац и. Шайн цхьа цу чохь, и заседание йолчу вай цу чохь хиларна кхоьруш, просто чохь ца дац церан. Царна хаьа вай цу чохь хилар мел мехала ду, царна шайн мел новкъа ду. ХӀара вайнаш буй, цу чохь шаьш ца хилахь, цу чохь цхьа а ма хуьлийла аьлла, и формулировка хӀоттийнарш буй, шу дукха дагӀаш, шу гӀуллакх хир дац. Аша хӀо 25 шарахь ца дина цхьа а гӀуллакх. Пхеа шарахь цу чохь хьаьгна долу къа дуй, хилларг и ду, и доцург а цхьа дика дуккха а хӀумаш ду шуна, Делан дуьхьа, Жамбулат. И ца кхосса йиш йоцург ю информаци, ма кхоссахьара. Дика ду. Кхийда, аса хьалха элира вай, иза оцу Ходорковский Дала дӀаваккхаро чукхоьссина яри, шаьш гӀуллакх дина уже миллиардаш ду цу накъостигахь. Вайгахь миллиардаш дац, но вайгахь хӀун ду, алхьамдулиллахӀ, вай бусалба вежарий буй, вай къоман махкоша, хьаннал, Дала мукъ лахь, хьаннала, и кӀезиг бен дацахь, деш гӀо ду, алхьамдулиллахӀ, вай и кхачаме ду. Дала и кхачаме хуьлуьйтийла вайн. Церан миллиардаш санна, царна ши шо деза, и цхьа хьан ма боху тхан, ши шо деза шайна и гӀуллакх площадка яккхар. И то площадка елла яц шуна царна. Царна елла, хӀинца елла яц, уьш-м сийна, аса хӀинца дӀакхоьссина вай группи чу. Цара вовшийн дууш долу и пехаш дац. Сийна цӀе ю чучу бахьана уьш. Гуш ма дуй, гуш ма дуй, да. Уьш о чучу бахьана. Вай там боху хӀун ду, иштта аша и болх беш балахь, тхох ма кхарда, тхуна тӀе йоцу цӀераш ма кхихка. Чу кхаьччи чу Ӏуьллу, Капитоли вахийтина варий аша цхьаъ, хӀун хуьлий цунах? И эшпи кӀур яц Ӏуьллу, со Капитоли чу воьдуш бохуш, эшпи ма йитта хьалха бераш, уьш Капитоли чу пакет цхьа а нохчи воьдуш вац. Вахчи цу чу вахар тоьаш дац. Вайна-м хазахета цу чу Инал Шарип вахчи, Асланбек Шарипов вахчи, вайн бен дац цу чу вахча дика хета вайн. И гӀуллакх чекхдоккхун далахь. Амма бакъ ду суна царна дийцина цхьана вайн бусалбашо, хьол гӀазкхи кхарда а кхордича, царна хьалха бист ца олуш шу Ӏийна меттигаш а хаьа вайна. Вай эшахь дуьйна, эшахь доцуша, и таг ша реза волуш шу хьалха хӀоттор ву. Шу цӀом олийна ду, бист ца волуш нах гӀазкхий шайх боьлучу хенахь, Америкехь дарий, цкъа Токиохь дарий, бист ца волуш Ӏаш бара. Шу тхуна цхьа шайн жиммал къамелаш дан майра ду шу, почему-то тхоьца шу иштта майра ду, хӀунда ду ца хаьа суна. Шайн чекхдер ду моьтту хӀокху ду суна. Цундела аша болх бича вайна хазахета шуна, вайн новкъа хӀума дац шуна. Аса хьалха а аьлла, аша гӀуллакх дахь, алхьамдулиллахӀ, вайн дика хетар ду. Цкъа сесси ПАСЕ чохь хӀумма решать деш дац бехи-кх аша. А хӀинца Алмаевш дезаван, деши дезаван, сийна цӀа еза бохуш ерг уггар хьалха хӀинца дуьйна, когара мача яьккхина чу хецавелла, чоьхьа довла деза вай бохуш. Хьо дукха и дуьйцуш дац вай хьоьга? Абдулмалик, цу интересно хӀун ду хаьий хьуна? Не просто хӀинца вай меттахь ваьш, аса угрошкахула меттиг яьккхина. Кхечу къаьмнашна меттиг йоккхуш ву вай, вай цхьаьна гӀоьртича мукъа и Россия харцар яц те аьлла. Ткъа иза хӀинца вайн хьарам еш йолу российский оппозици юй, вай оппозицин кога ма ца дахана, вай европейский площадки чу цаьрций и меттиг цаьрга къийса дахана эцчу, оцу гӀазкхашций къийса. А цу чу хӀинца оцу бухь болу Ходорковский гӀарца къовсабелла болу кхиболу гӀазкхийн оппозицеш буй, церан гул йолу коалици юй, цу чу заявлени яздина, я хьехочо догӀуна, ша чу эца аьлла догӀуна. А, чу эцна цу юкъа висийли дуй, хьан ца чу эцна цара. А, кхин а хӀун ду, дехьа-сехьа кхуьш хьан сарчаш ду, вайн юкъахь болчу сарчаш ду, хӀорш цхьа боьха радикалаш хилла бу шун бохуш, и нах вай дӀакъаьсто аьлча. Тхуна аша хӀоккхул дан зе дац, шу дукха дахарш. Цхьа а хӀума дац. Тахана вай тахана боху хӀун ду? Цхьаъ чу ваьлла, хӀокху бакъ дац ца ду. Дика ду, дика ду, вай ца кхета боху, цкъачунна еша йиш яц. Вай боху хӀун ду, хӀораммо бен ши болх. Вовшал новкъа тахана эцу чохь вайна грамотный а болуш, английский мотт хууш, французский мотт хууш, вайна цу чохь нах хилча, шен къоман сагатдеш болу нах буй? АлхьамдулиллахӀ, вайна, валлахӀи, новкъа муха бу, наоборот, балар болуш Ӏаш ду-кх вай. Вовшийн чучча ма эгӀа. Цхьана меттехь, соьга ас маситтаза хаьттинчу хенахь, дагадогӀу, мы не хотим это обсуждать, мы, да, там у них свои интересы, кхидерг, кхидерг бохуш къамел до-кх вай. Вон дара кхунна кхега хатта а хе, кхаьра ца дийцча хаьа, кхаьра дуьйцу хӀуманаш дуй. Кхаьра непосредственно, и нах дуьйна агенташ бу, ФСБ бу бохуш деш къамелаш хууш ма ду вайн. ХӀокху тӀехь хеташ бац. Абдулмалик, цаьрга хатта оьшуш ма дац, шаьш телефонаш дӀа а эцча дуьйна, навязывать деш ма бу уьш, и бахьанехь цара къахкам ма бина нах. Керста валахь стаг дуьйна, адамийн амал йовзуш ма хуьлий, цара шаьш хьан а тоьхна вай гӀо дийца долийча, царах бӀаьрг бедда нах дукха ма бу вайга хьан телефон тоьхна. И нах лартӀехь буй, шуна и нах, шен къоман юкъахь и нах мел бу шуна, гӀазкхий, мостагӀий оьшуш ма бац баьхна-кх вайга. Ю, вай коалици ю, вай коалици юкъахь цхьа парти ю, цхьа парти ю, цхьа тоба ю, цхьа голос ю. И цхьа стаг вала активно жигара шен къахьоьгуш вала, цуьнан а цхьа голос ю, я хьан а яц, я сан а яц, я Муслиман а яц. Цу юкъа хьа а веана, шен юкъ дилла йиш ю цигахь, дийца а йиш ю, цу юкъахь вай, алхьамдулиллахӀ, дика накъостий бу. И аьллачу хенахь, и Жамбулатий ю боху. Жамбулата мичара яьлла? Жамбулат юххехь а вацара цигахь. И кхуллучу хенахь, со хӀума вац цигахь, и кхуллучу хенахь хилларш ма бу и дуьйцуш берш. Валлахь, тойла, вай тӀекхайкхина условия хьовса а хьовсина, вай условияна тӀедахана. Тахана иза боху вай тахана. Ва Ӏалайкум ассалам, марша догӀийла шу. Цундела хӀокхарна цхьа а агӀо мегаш яц, шайна кӀелахь яц. Хьажал. Алмаш дешаг вац вай. Цо хьуьлцахь чӀерий лаьцна баханчу хенахь, массо а меттехь удаш кхиссина стаг вац, хӀуъа лаьцнехь лоцуш ша аьлла. Юха тӀе тӀе сетка хьоькхуш гуй, и болх бу цо беш верг. Массо а меттехь. Хьан хетарехь вай доцучунна массарна а поддакивать деш. Саьлан Томасун эфире хьогуш ву со, Жамбулат. Цо хӀун боху? Палестина, хӀинца хьажа, хӀара 30 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа болу кхетам муха бу? Палестинхой новкъа довла дӀадаха деза боху хьан Дела дахьаш. И хӀума муха цкъа алманаш дийци, цкъа бриллианташ, нефть дийци. Юха вай оцу Россия юкъахь совца дийза бегӀи и пачхьалкх дӀа а кхоьхьуш. ХӀинца юха араваьлла, хӀокху вукху аферисташна дуьйна поддержка йи полный рост, ша урс хьоькхуш, сийна цӀе йийр ю бохуш дац, царна дуьхьал болчарна цӀе а ца йоккху, кхерамаш кхуьйсуш дац, сийна цӀе йийр ю бохуш. И цхьа воккха политолог ву боху, дика ду, хорошо, политолог ву. ТӀаккха и политолог валахь, со космонавт ву шуна, хьажал. КхидӀа, хӀинца тӀехь палестинхой новкъа довла даха деза боху. Ца деза вай палестинхой новкъа довла. Палестинехь масийтта миллион, 10, 15, 20 миллион арахь диаспора ю. И церан шайн некъ бу, церан руководство хьааьлла, вай я внутренние дела России ду. Аса вай юьйцург политическое руководство ю шу, къаьмнаш а, динний дац шуна кху дуьйцуш дерг. Бала уьш шайн новкъа дӀабохуьйтур бу вай, вай вайн некъ дӀагӀур бу. Вай бина болу тӀом бина, шиъ тӀом бина, вай хилла долу къахьегар хилла уьш цхьаъ вац. Цундела вайца сравнивать бан оьшуш бац цу тӀеделча. Цундела хӀокху меттехь цхьа хуьлу массо а волна лаца гӀерташ. ХӀара серфинг ма яц яра. ХӀара хӀорди чохь хуьлуш серфинг яц, хьан мел йогӀуш волна ю, и оседлать еш. Хьайна цхьа кхетам балахь, хьан нисса новкъа дӀагӀо. Вай цхьаъ хӀума ма ца боху цаьрга. Юха кхерамаш кхиссина, ша урси царна цкъа къаьхьа дийр ду ша бохуш. И вехвар вац ца вац, но къамел лар тӀехь дацара цуьнан. И чохь йолуш ма ю и видео. ХӀинца оцу чу воьдуш ву и. Протекторат поддержать еш ю цара. Протекторат вайн мегар йолуш яц, вайн эскар оьшуш дац. Цхьанний эскар ца оьшу вайн. Вайниг нахана ца оьшу, неханиг вайна ца оьшу. ХӀара шина тӀам тӀехь дон, вай нехан эскарш чу дало тӀом бийр бу аьлча, вай цхьаъ дон кӀант аравала тӀом бен дӀакхелхар вацара. Ӏовдал ма баций вай наха. Горский республика боху. Горский республика юккъал буьйцуш кӀур бу. Суьйли а дона шайн интерес йолуш бу. ГӀалгӀай вай вежарий бу, амма цара шаьш дӀакъаьстина боху. Цу юккъехь цхьадолу дакъано шаьш Россица Ӏеле а бу, иза доккха дакъа а ду. Шайн кхетам болуш харц бакъ ца дуьйцу. В составе России голосовать дина соьвца буй, Жамбулат? Бу. Буй. Цхьамма нуьцкъа совцина буй уьш? Бац. Бац. ТӀаккха нагахь санна хила цара шайн кхетам хьа а нисбина, цара нисбан беза аьлла хета, царна вай нисбала хета аьлла хеташ бу, царна вайгара дела аьлла хета. Юккъал къуьйсуш вайна претензеш лаьттанаш ду церан. Дуй? Дан ма ду. ХӀирий а бу цу юккъехь, оцу Горский республика юккъехь. ХӀирий шаьш буйла а ца хаьа. Закаевгахь цхьаъ осетин вац. Цхьаъ забаренна вац. Цхьа гӀалгӀай ву вайна юккъе дӀавахана. И гӀалгӀай ву ца хаьа суна, и нохчи ву ца хаьа суна. Хьажал. Цул тӀаьхьа, хӀокху меттехь чергазий бу. Соьца дешна, со Майкопе дешна, цигахь вуно дукха чергазий бу, шайна цхьа а Горский республика ца еза боху цара, шайн нохчаш кӀелахь хила ца лаьа боху. Центр Грозный ма ю тӀаккха? ХӀокху метта чохь Мартин ву хьуна, вайшинна вевзаш волу, вайга саламаш луш ву. Деле салам луш. Ва алейкум салам. Хьажал, вай там боху ду, хӀокху нахана вайга Ӏад Ӏе бохуш берш бац, вайн бевзаш берш бу, дуккха бевзаш бу, дехьа бу, царна юкъа бу, вайга Ӏад Ӏе боху. Вай Ӏад Ӏечу кхунах вежарий гӀурт хуьлу. ХӀара гӀурт ма бе вай, боху вай. Юха Турце Ӏаш болу вай кхиболу вежарий бу, церан шайн кхетамаш бу, хьежамаш бу, цара ма-дарра дӀаолу тхуна хӀара дезар дуй. ТӀаккха цунах чӀогӀа чучча доьлху вай. Ткъа тахана вай бохург ду, ламаз, ша дечо ламаз дийр ду, и деш вацахь, хьоьгахь цуьнга дайта а лур дац. Цунах тема а ца еш. И бусалба дин дуй, цуьнца педалировать а ца еш. Шайга ца довла ца дуьйцуш, вай маьрша йош йоцу пачхьалкх, вай цкъа пачхьалкх дола дайта, цул тӀаьхьа вай, хьажал, экономический хьал хьа а тадина, демографический хьал хьа а тадина, политический хьал хьа а тадина, воьдург деша а вахана, дешаре цӀа а веана, болх меттиг дӀа а нисйина, тӀаккха вовшах а кхетта, цу юкъа мел хан яра, и Далла дика хуур ду, Жамбулат. Суна девзаш хӀума вай дийцург иштта ду. Цул тӀаьхьа паргӀат охьа а хевшина, кӀентий хьовсал, хӀинца вай я жим-жим беш, хӀокху къоман, хӀокху пачхьалкхан цхьа агӀо ю, и хьалоцур ю вай, специалисташ гулбинчул тӀе. Вайга хӀун далур ду, вайга хӀун дан деза аьлла, иштта дийца деза аьлла хета суна. Ӏуьллу десятками тысячи дӀабигина чубоьхкина нах болуш, тысячами хьалабигина Шем-махкахь, Ирак-махкахь, цигахь дона, шайн бехк болуш дӀадигина, вай зудабераш, зударий а, бераш а долуш. Европехь 200 000 стаг дона, статус ю-кх, цхьаболчара цӀа бохур бу бах, вукхара бохур бац бах, хьайна хаьа кхузахь хьал чӀогӀа иштта ма дуй, ца бахка мегаш. Оцу юккъе цхьа лозунгаш етташ болу нах бац, уьш хазне санна чӀогӀа зуламе, питане дай бу. Вай бац бехчий бу. Цундела и лозунгаш ца етташ, оцу пачхьалкхийн дозанаш ца детташ, оцу пачхьалкхийн направленеш ца етташ, цкъа дуьххьара вай я боккъала хӀара лебеш мотт буй, иза гӀуллакхца хьанисса деза. Экономически олу, Далла тӀе болх билла, Далла тӀе болх биллар ду иза. Хьайга ца довла, ца лелош, Ӏад Ӏе, специалисташка болх байта. Специалисташка болх байта. Вайна бусалба дин дуьйцуш болу нах буй, вай тахана доктораш хьалаьцчи, практически цхьа доктор я магистр, и степень яккха тоьаш ма дац, и опыт йолуш стаг вай практически вац. Цундела бусалба дин вайн тӀех деш долу, и хьалха деш волу нах буй, цаьрга вай ала хӀун ду, весет ду-кх вай, дика дешалаш, дика балхаш белаш. Шаьш долчу меттехь дуй практика а елаш. Нахана молодёжь юй, уьш баламутить ца беш. И хилла бахьана долуша, доккха дакъа ду-кх вай дин ду гӀалаташ бахьана долуша хӀокху хьоле вай хилар. ШолгӀа агӀо ю, вообще ледара къамел деш, вай къомига цкъа а ца хилла дуй, динах дӀатетталуш нах бу, иза-м, уьш кӀезиг бу цхьа дика, но кӀезиг бала, дукха бала нохчийн мотт буьйцуш новкъа ду. Цаьрга ала деза, хьерадаьлла къамел ца деш, шайн цкъа а чекх ца ден ду къамел ца деш, жима метта дуьйлар дуй. Цхьа хуьлу-кх стаг, юьхь хи тоьхна, я шийла чу ваьлла, я цхьа лечение йина стаг метта вогӀуш ду. Цаьрга метта дуьйла боху вай. Цхьа хин доцуш ца дийча, хӀара къам дуй, иштта а долу хала хьолера, кхин а хала хьоле даккха ца гӀерташ, метта дуьйла боху вай. Цундела дуьйцуш ду хӀара Жамбулат, хьалха хӀара цкъа дуьйцур дац боху лаьтташ ду, фамилия ма яккхо, цӀе ма, цӀе фамилия ца йоккхуш, цӀе а ца йоккхуш, муха дуьйцур ду хӀара? Аферист аферист ву аьлла дӀаала деза, эш буч ямарто стаг ямарто дӀаала деза, суьрта хаьттича. И бало бух бу, бух а бу-кх вай бало. ХӀунда аьлча иза дина къамел, документальный дина къамел ду-кх. Тахана хӀокху меттехь Апти Баталов, цуьнан шен цӀе яьккхича цо, ша чу кхоьссина, официально кхоьссина цо чу. Цуьнан цӀе а йоккхуш, цо ца дийцина хӀума английски маттахь кинча чохь йийца хӀун къамел, хӀун бакъо ю? ХӀинца гича реакция елла Апти, ша никогда в жизни дона Закаев Ахьмадиг дона, я ю не склонял бо, и къамел шен юкъахь хилла дац бо, Россия дехьа ваккха бохуш дуй? Хетий, и эш бац, и эш мац баьлла, готос хьан гучу ма болий? Ткъа цунна тӀехь хӀиттина, цунна е хӀинца спрос е. Ахьмада хӀара къамел дина а ца дина, хӀунда яздина английски маттахь? Эш хӀун биттина? Массо а метте Абдурахманов Фатхьу вийна бохуш къамел ду. Хьуьнхьа-динчо хӀара дина бохуш къамел ду. Уьш мел берш исламисташ бара, со дона деши санна дика кӀант вара бохуш де къамел ду. ХӀунда ца хӀара? Йо, Деле гӀо де бу. Вообще Дела хьеха хӀунда ду цу наха? Зеламхаш мидал ши юкъара бахьа бакъо йоцуш. Зеламхаш юкъачу хенахь цо шена безачарна яккъехь, йогӀучарна яккъехь, паччахь волуш шегахь и Далла елла бакъо йолуш яккъа цо мидалш. ХӀара тахана я паччахь воцуш, я бакъо йоцуш юкъаш ву и мидалш. А, кстати, и мидалш, Делуш, и мила цу мидалш, еш дӀакхуьйу, ма кхиайша цу мидалш. Дела дуьхьа ду шу, хан дош, кхиа, сон боху, хан, Жамбулат. Дела дуьхьа бу, и нах хӀокху хӀума зулама декъехь ма бу уьш. ХӀара а мидал хьан луш бу, дӀало гӀазкхичун, хьало мила цо, дӀало ю, и ша лестоша, чисто фокус еш, и суьйли, и нибеш, мидалш луш, званиш луш, цо талхош бу-кх и нах. Я элар цхьа йохуш, элар и мидал кхега, Ӏуьйра цӀа гражданство шу луш. Цо талхош ма бац и нах, цо телханаш гучу бохуш бу. Хьо гӀур вуй, масала, бух боцу мидал эций? Не, цо витан суна, сегахь егга тоьар дара, алхьамдулиллахӀ. Вай боху ду, цу нахана ма ца хаьа, хӀокху вай бакъо йолуш луш яц. Дают, значит, берут, и всё. И цуьнан еш берш боху, Ӏад тӀе ма ло цуьнан мидалш дуй, шу декъехь ду шуна афершан. Оцу аферисташна гӀо деш ду шу. И реально мегаш елахьара, боккъала Ӏедало къобалъеш елахьара, ладно, тӀаккха дара вай цхьаъ дан гӀертакхара аьлла дуй. И иштта ма дац и. Озина штраф а туьйхира, хьа а яьккхира, сувенирный ду аьлча, дита а ца дитира. Ткъа цуьнан статус хьан нисъе даккха, вот тӀаккха мегар ду шуна вайна. Цуьнан статус хьан нисъе, хотя бы хьа ца доккхий, штраф ца тоха, мукъана е, цунна сагатдеш стаг вац. Своих интересах лелош ду. Абдумалик, вай тохка дагадогӀу хьуна цхьа дов Ӏоттаделла дуьйна, цхьа инзаре чам боцуш бевлла, божарий бу бохуш. Цул хьалха цхьа зударий бара цунна чухоьхкуш. Уьш дӀа цӀа а бахана, цӀахь гучу бовллалц. Юха уже божарий бу бохуш болу, хезаш болу нах. Иштта боьхача а баьлла, чухаьхкича, тӀаьхьарий вай цунах уже гӀуллакх дац, аша цхьа нах чу а хоьций, тхо дон жӀаьлин цӀуьнах летар дац чу бохуш, шу шайн цӀерашций девзаш ду, аша и нах совца ца бой, шаьш су бохуш чу хоьцуш болу дон. Хьо йовсарш олу цара, дворняжкаш, и санна аша чу хоьцуш болу нах аша совца ца бой, валлахӀи, шу цӀеш ма ю хӀокху чохь хезар йолуш аьллачул тӀаьхьа сацийна бу цара и нах тохка дон. ДагадогӀу гурахь, шо кхочуш лаьттинца дон. Уьш хьагӀ а вобира, чӀогӀа уьш цхьа жини тоба санна тӀелеттира, бакъдерг аьлча, дац? ХӀан, хӀума дац, ас хӀун боху, хьан? ХӀинца хьажал цара хӀун дина, хедахь сеццера уьш. Цхьа шо дели, оцу шера чохь вай цхьа гӀорт даьлла, и цо Ӏайболийна боху ма буй цара, церан тидамера а баьлла вай чекхбаьлларг доху. Массо а хӀуманна тӀехь ког баьккхина-баьккхинчохь, цара еш йолу новкъарлонаш, цунна шайтӀано йийр яц ма боху доху. ХӀинца и чекхдаьллачу юхане уьш хьаллетта дела хьан хиъна ас уьш доху. Уьш хьаллетта, цара Хьаллетта, Джамбулат, вай тахана а боху дика ду, цхьа хӀума алар тоьаш дац. Шен цӀе а йоккхуш. Дика ду, шен эфире вала ца лаьа. Цхьа ларлуш вала, боккха ларлуш вала, тӀаккха ма ца бо ларвийр вай. Вай зӀене а вале, ша мила ву дийца, ша мичахь ву дийца, ша хӀун дуьйцу а дийца, оцу хӀуманна или вайна доказать де, ша боху бакъ хилар. Или вай доказать дахь, шена нига тӀелаца. Кхузахь хӀун ду? Шен луъург хьадуьйцуш бу цхьана Ӏуьргара дуй, мила а ца дуьйцу, хӀун ду ца дуьйцу, тайпа а ца юьйцу, тукхум а ца юьйцу, тешам бац бохуш дац, тешам бац, вообще дан дӀавала, кхайлавала. Абдумалик, хьуна аса ала мегар дарий? Хьо мила вара чохь ду, аса ала мегар дарий бохуш, цхьа вара вай цхьа. Цундела дена, ас со ала долийнарг ас хӀун ду? ХӀинца меттахбевлла уьш, цхьа шайн хӀума тӀехь, шайна тӀехдилла дӀадаханий хиъна, тӀекхиа гӀоьртина уьш, цара подключить, оцу Украине структураш, цхьана шайца барт бина структура ю, и подключить дина, боккха кегар меттахбаьккхина цара хӀинца. ХӀинца хьаста яздина долу кехаташ вай дийца а дийцира дӀаяханчу эфирехь. Цунах кхачам ца хуьлуш. Цунах кхачам ца хуьлуш хӀинца. Цунна продолжение ма ю йоьлча, цо деношкахь вай вовшах информаци дӀайолу кхуьуш дац. Селхана ву, эцу вай цигахь болу, Украинехь болу вай накъостий буй, батальон Ичкери, цаьрга а дуьйна дӀасаийзо ваьккхина. ДӀасаийзо не только оцу артисту, хьуьлла важа, и дийга вуй хьан доттагӀа хьоьга шеца хила баьхна. Цо ма ваьккхина дӀасаийзо. И угро йоӀ догӀана, чеха а йина цо догӀана. Хьо тхан хеш валахь, ахьа, тӀехь догӀу воккха стаг ву хьо догӀана. Ӏадита и догӀана, и зуда Ӏадита догӀана. Ахьа цуьнга хӀун де боху, вообще политик яц ша, хӀума яц ша бохуш, цец ма яьккхина и зуда догӀана. И цигара Муслим Ӏадвитта накъост догӀана, и цхьанний тӀехӀоьттиний, хьалхӀоьттиний, ши корта а болуш, къонахчу тӀехь лелла стаг ву, иза цунна шена хуур ду, шен хӀума йо деза. Аша лелош дерг хаза нехан санна, со цецваьлла хаза нехан санна ледар хӀума ду аша лелош дерг догӀана. Со цец ца ваьлла. Со цец ца ваьлла, хӀинца хьалха цхьа девзаш хилла, иштта хила йиш юй те аьлла. Со и цхьа перепроверка олу, хьо дела, хьо галваьлла те, хьаьжча хенахь. Шена хӀума магош волу стаг вуй, цо хӀуъа магадийр ду. Амма цунна хаа деза гу ду, ха, Жамбулат. Ша вайна цхьаъ болу ницкъана United Force-ан деш дац цо зе. Цо зе хӀокху нохчийн къомах нах къахкабар ду. Оцу йоӀо ма боху, ша чӀогӀа цецъяьллера боху, суна шу иштта цхьа барт бу моьттура боху цо. Цхьа барт бу моьттура шен боху, хӀунда аьлча цо бакъдерг вай доцуш массарна тӀера аьлла цо. Массарна ша воцург дуй. Ша президент хила веза бохуш къамел ди. Им ладно, забарийн аьлла хила мегаш цхьана кепара дуй. Хила веза, вай цуьнга махала ма ца бах. Хьажа, Абдулмалик. Хьажал, со цец хӀунда ваьлла хаьий хьуна, ас кхета догӀу, бехк ма билла. И важа артист вац, цо дечу цец ца довла вай, хӀунда аьлча цо дуккха гайтинера вайна. ХӀара бакъдерг хила деза, аса ахь яьдда, вукху лелаш йолу шалхонаш ца лелайо. Ша вайца ойлан тӀехь цхьаъ вацахь а, шен цхьа муха ду, шен бакъо йолуш, нийсо йолуш, иштта дӀавоьдуш стаг хетта суна хӀинцалц. Цо тӀехьа хӀумаш лелийна суна хӀинцалц гина дацара догӀу. Цунна цецваьлла ву со, кхетий хьо? Юкъара вахана къинтӀера вала. Цхьа хӀума дац ваша. Тахана хьажа, хӀара хӀуманаш хьалха масийттаза баьхна вай церга. Оха дуьйцург шун новкъа дуй хаьа тхуна. ХӀунда аьлча оха дуьйцург бакъдерг ду. Аша дуьйцург харцдерг ду. Царна юххе хӀиттина болу нах бац. Олий, карзах бовкъуш, тхан цӀераш ма яхара, шу дукха дагӀаш, шу цӀераш цхьамма яхна а яц, амма бакъ ду, харцо юьйцуш болу нахана юххе ма хӀитта. Дала Къуръан чохь боху шуна хууш долчул юха ца дийцича дуй. Ма де, харцо лелош болчу нахана гӀо ма де аьлла ду. Царна гӀо а деш, царна бӀо хилла юххе дӀа ма хӀитта аьлла ду. Церга жоп деха. Оха церца хӀара барт биний, аша хӀара дош деллий, аша хӀара диний, со даш тӀех чекхволу боху. И формулировкаш вайна юкъахь чекхъялахь, Далла герга вай дош уггар хьалха Далла деллаш вай кхоьллина долу. Вай нийсонан тӀехь хир дуй аьлла. Я дуьхьал вай цхьаьна вовшах кхета, ма-дарра дийцича, Жамбулат а, тхо цигахь дӀа ма дехкина. Шу цигахь доцучу хенахь хилла тхо цигахь, Муслиман тӀедахана. Аса хьалха а элира эфирехь, Муслиман тхуна хаза дуьхьал лаьцна ма веза тӀе а лецира, гӀуллакх дира, депутаташца вовзийтира, шайна бевзаш оцу юккъе тхо сихаллехь дӀасадоьлхучу хенахь. И гӀуллакх дира, цунах хилла и чеккхе иза цаьрга дина долу деоккупировать дина. Беркат. Иза беркат ду, алхьамдулиллахӀ. Кхин а хир а ду, Далла лаахь. Цхьацца ца кхетамаш хилла, уьш Делан пурбанца, уьш дӀабевр бу. Амма бакъ ду, ас Жамбулатига элира, суна и бераш гӀиллакханца, гӀуллакханца, Ӏакъидат боху хӀума дуй, хьежамашца суна чӀогӀа, алхьамдулиллахӀ, со чӀогӀа реза ву. Къематде уьш суна реза бацахь а. Цхьацца шайн дийцина долу бахьанаш долу дуй, суна, алхьамдулиллахӀ, дика хета, дерриг хила деза. Ала дезарг ас сайга лично дӀаолуш ду, ала дезарг кхин а эр ду, связи болу бен, шайна лаахь связи бевр бу, тхо царна цкъа а дахана, шозза а дахана, иттуза гӀур ду, тӀе а гӀур ду, дӀа а хьехадийр ду, тхайна луъург хаттар хӀоттур ду, цара шайна луъург жоп лур ду. И ду. Вукхарна тӀе а бахана, цхьацца хӀумаш ца нисделла, тӀе ца кхаьчна. Вайгара дӀа, тхо царна тӀе ца дахана, я тхоьца связи ца девлла, я оха цхьана неӀарш дӀакъевлина, и хӀумаш суна хууш хилла ма дац, Жамбулат, хьуна хууш хилла дуй уьш? Цхьанний неӀарш вай къевлина яц. Барт боьхуш волу стаг вац, тхоьга барт боьхуш стаг, тхо кийча ду, алхьамдулиллахӀ, Дала, пайхамар бохучун де, вай къоман и зене ца хилча, вай барт бан кийча ду. Точка бу-кх цу тӀехь, берстина тӀадам бу-кх цу тӀехь. Вукхуьнга алийна ши, харцонна тӀе дӀа а довлий, и фейковый цӀераш дӀа а яхий, болх дӀабайта аьлла. Всё, дӀадели-кх, и тема дӀаяьлла-кх оцу тӀехь. И хуьлуш дац, цундела тхоьга гӀоьртина хӀума а дац и. Оха цхьана дена тхайна хьалха хӀума а ца дийцина, я оха дийца а ца дийцина, нахана хьалха. Оха дерриг а хӀокхучунна дӀабоху, тхоьга жоп дехийша, шу харц луьйш делахь. Или цхьадолу бакъдерг ма дийца аьлла, зӀене довла. Тхайн цӀера тхайн къамел деш ма дуй, хӀо меттигаш Жамбулат ву, хӀо меттигаш со ву, я хӀинца связи хьатоха телефон, я ма ю вайгахь. Ши, кхо, итт номер ю, запрос йича, хӀинца чу оьцу вай царах, муьлхха а вистхила дуй, иштта нахана. Любое время чу оьцу, къамел нагахь дан лууш балахь. Цхьаберш хӀун дан лууш бу, просто переждать дан лууш бу, шайн говр яц, шаьш хохкуш йолу, не в том направлении. И тхол хьалха ялахь, тхо гена тӀеяхар ду, тӀаккха хӀара къамел вай дан а дезар дац, паргӀат Ӏаш бу аьлла хета суна цхьаберш, оцунах Ӏеха а белла. Шу чӀогӀа галдевлла шуна. Нагахь санна вай цхьана направление доьлхуш далахь, по-любому вай цхьаьна даха дезаш ду шуна. Абдулмалик, хьула хьайгӀан, хӀинца вайшин эфира, со хӀокху яздеш йолу хӀара комментарий шу, цхьа шиъ дӀаяьккхи ас, хӀокху доцург дуьйцуш вайга юха. Кхин а цхьа кхозлагӀа яздича, заблокировать, царна дуьхьал жоп язъе, опцеш кего а ваьлла, вайшин эфир дӀа а яьлла, юха йолаелла ю хьуна, ялх минот. Важа цхьа ах сахьтехь со дӀаяьлла вайшин. И сохьаница дина хи куьрю иза вай, оцу, и постановление. Ну да, беркат ца долу оцу хӀумашах дуй. И сразу блокировать везан, еша ца оьшу, цхьа чӀогӀа ледара хӀумаш. ХӀинца хӀунда ца яза, хьуна хаьа кхузахь, и чохь болчарна цхьанна вай хьийна хуур дара те, цхьанна кепара дӀатоьхчий, схьатоьхчий соьга, и далуш дац кху дона, и комментарий, отвечать да, я хӀума да дона. Далуш дац. Ну, важа хьожур ву со чу вай дӀаяла ца яьлла. Со юкъара, со чу ара ма ваьллинехь эфир сеца вайшин дона. Ара ца ваьлла, дӀадерза вайшин. Суна хӀун аьлла хаьа, Жамбулат? ДӀадерзо ца веза, Абдулмалик, суна хабар хӀинца дийцинарг, всё равно цкъа маца дийца дезаш дара хабар хета. Суна кхин цхьа хӀума хаьа. Тахана вай хӀинца баккха Ӏелам нах бу вайн, мутаӀеламаш бу вайн, дин хьалха даккхар дуьйцуш. Тахана хӀинца масала, вайшимма хӀокху чу дӀакхайкхало, вай шарӀе кхойкху и нах аьлла. Со уьш шарӀе озо а догӀана, сайна тӀехь доцург кхолларна стаг лоьхуш ву, и тӀе а лаьцна, дӀадахьа стаг карош вац. Хьуна кара вийр вац? Хьуна кара вийр вац тахана, иштта ду-кх вай тахана, дийцам дуьйцу вай тахана. Цара цхьа билгалваьккхина 13 вари? ХӀаъ. 13 вар вац, аса 15, 20 Дала беркат дойла шу, шу хилча ма дика хета шу, алхьамдулиллахӀ. Шу санна догӀана тӀалибул Ӏилм со а ма вуй. ТӀелаца тӀаккха. Вай бусалба дин дуьйцуш дуй вай? ТӀелаца. ТӀелаца. Тхуна юкъахь кхел я тӀелаца. Со а цу юкъахь ву шуна. ХӀокху агӀор дуй. Нахана тӀехь догӀу ца кхоьллина. ХӀаъ, вай, масала, хӀинца ас сайца Ӏабдумалик, сай динехь, мо эр ду хьуна иза, адвокат бусалба динехь, иштта тӀулмаьрча вац, динехь дерг хӀума талла аьлларг нийса ду дац. Ас вало шуна. Цо шена валаве цхьаъ догӀана, тӀаккха и кхел еш шиъ валахь, кхоъ валахь, вахьа хааве. Ма миччахьа догӀана. Открыто йийр ю-кх вай, вай чӀогӀа репортаж, лайкаш еш ма ду вай, хайповый тема ю-кх вай, вот будет хайп дуй. Цара догӀана масийтта шо хьалха хӀу маца кхоьссина, чу кхоьссина, со цу юкъе вале хьалха дуьйна барт маршалла цӀераш яхна, и вайна юккъехь дерг догӀана гуттар цхьа питане а хилийта, къахка а къахкийта, шайн къаьхкаш верг дуй, кхеро дагахь, и багашо яхь дуй, воцу стаг, вай шарӀо дуьйцур ду вай, воцу стагаца йоцу, ван урхаллица нехан нахана тӀехь йоцу цӀераш тахка йиш ю яций, йо, масийтта шарахь оцу сайт тӀехь латтина йолу цӀена Бухтан деш, наха боккъал, официально цхьа ю бохуш дац, и фейковый шайн правительство ю, и хӀума хӀун бакъо йолуш, юха цу юххехь болу накъостий буй, царна мел дона, полицайна инкар йогӀу, инкар йогӀу, оцу инкаре йогӀу цу нахана, хӀумма ца олуш, цуьнга дӀа а ца йоккхуш Ӏаш болу нах дац. Юха цул тӀаьхьа хӀун бусалба дин дуьйцу аша, 13 валахь, 15 валахь, и муха ду аьлла, и дуьйцур ду вай. Цу тӀера мел дика хайпа гӀур ю, хаьий шуна, да, ахь йийцина хьалдага ду, дорожный карта яра, кху масийтта охьа хууш дуй. И ахь дорожный карта йийцина, Швеция, и хӀума етира ахь цига дуй, Германия, Швеция дуй, шайн хилларг дама дина иза дира цо. Шаьш ойла йина, шайн, как минимум, вовшах кхетий, масийтта ма вуй шу цига, вовшах кхетий, шайн хӀуманца хӀума де плагиат ца лелош. И кхетам бац шу, хӀунда аьлча шу сагатта доцу дела. ДӀакхайкхий официально, дӀакхайкхий, оха и нах шарӀе кхойкху. ШарӀ дуьйцуш ма дуй шу тахана. Абу-Бакар, Швеция жамаӀат, йоккха жамаӀат ю вовшах кхетта. Оцу вовшах кхетта гӀарчӀ аьлла бусалба нах бу, хьалха хӀокхахь хилла болу и венский отделение безбожникаш бара шу царний. Уьш ша лах ма беллехь, церан и дӀа ма яьлла ду, солярка дӀа ма даьлла, уьш кхисса а кхиссина, хӀинца на жамаӀатовскую волну дехьаваьлла. Аферист. Дика ду, хорошо. Тахана жамаӀат керахь дуй гӀуллакх, чӀогӀа и нисо гӀерташ ма дарий шу цунна юххе а дахана, шайн дагахь. Дика ду, хьан нисвелла хӀара, всё, хӀинца хьан нисвелча кхин галвалли вай, шарӀ судийр ю кхо. Кхин хӀумма дац. Цхьа а вен ваккха ца боху шуна. Аш тхуна тӀехь кхоьллинарг дуй, ФСБшка ду а ца боху, хӀумма ца боху. Гал мила ваьлла хьовсур ду кхо. Давай. ХӀара эфир ду тӀаккха, оцу шарӀе кхайкхар лара мегар дуй вай шуна? Ду де, ду де. Я цхьана язо, меттиг елла, чу язор ма яра, меттиг нах оду. И вырезать чу кхуссур ю кхо, да, ва алейкум ассалам. Вырезать чу кхуссур ю, хӀара Абдул-Маликан дага а деана, хьалха дуьйцуш дара, хьехада, ца хьехада, хьалха ду, тӀаьхьа ду бохуш. Хьалха тӀаьхьа хила дезаш дац и. Уггар хьалха вай чӀогӀа Делах кхоьру бохуш, хьо дуьненна нохчий Делах кхоьру муваххьидаш бу, сийна цӀе бу, бевзаш бу, шарӀ суда яц вай. Юха цхьаволчо олу, и цӀера нах вай кхарда. Кхарда-кх вай нах, милла а кхаьрда, хӀунда аьлча кхарда аша хӀумаш леладо дела. ХӀинца а яц вай шарӀ судий, хила ма безара дона шурай. ХӀинца-м хӀунда дуьйцур дарий, уггар ю бохуш Эмират йолчу хенахь яцара вай иза. Егга а дӀаяьккхира-кх. Кхетий шу, цу хенахь яцара, хӀинца а я, хӀунда яц хаьий шуна, вежарий? Вай я компетентный нах боцу дела. Шичлахьий, мохчлахьий, ас санна дона 24 шо кхаьчна деш ваханаргий, къедий, кхеллий мегар ма вац, тхоьгахь долу Ӏилма кӀезиг ма ду. И наха маьхкамехь болх а бина, хаза дона юххехь, судья юха саца а сецца, церан хьикмате а хьаьжна, масийтта шо как минимум болх а бина, и хила езаш ма ю цуьнан и хибра, и опыт ю, и корматалла хила езаш ю цуьнан. Шуна лиъча дона, я суна лиъча хир волуш вац и. Къамелаш дарх ма ца тоьий. Цундела, бисмиллахь, хьажал, официально дӀабоху шуна. Цхьаъ болу ницкъ буй, United Force юй, Жамбулат куьйгалла Ӏовна. И Жамбулат оха хаьржина ву шуна, и тхайн лиъча дӀавоккхур ву шуна. Цо хаьржина дац шуна тхо. Цо воккхуш вац шуна тхоьх милла а дӀа. Оха тхан юккъехь дона, хьуна хала далахь, Жамбулат, хӀета-вета а хьо. Лела Ӏам бу бесплатно. Ши бала кхидӀа а лела а аьлла дона, хала дехаш де, хӀара хьалаваьккхина ву. Цундела оха и нах хьакхойкхуш бу официально шарӀе. Абу-Бакар, цуьнан фамили дага ца йогӀу суна, хьо Дала диканца дукха вахарг, Швецехь верг вуй, жамаӀат, шведский жамаӀат аьлла, почему-то шведский жамаӀат тиллина хьан цунах. Хьоьга а боху, и хьайн хьаким валош, хьан дуьйцу шарӀ йо вай. Шу бакъо, тхан бакъо Далла гергахь, аша тхуна йоцу цӀераш техкина, ахь лично ца тиллина, но хьо цу юххехь ву, и цӀа дӀаяьккхина яц ахь. Хьайн официальный мнение хьаелла а яц ахь. Ас хьайн и хаттар дича хенахь со блоке вахийтина ахь. Со ямарта стаг ву, со сийна цӀе ю аьлла цхьа цӀе а дийцина дуй. Ахьа а вахийтина, и вайша общий доттагӀа ву, Турцехь волу. Ас пока цӀе ца йоккху, Турцехь верг вуй. Цо а вахийтина со блоке. Со кхана луъург дуьйцучу хенахь, со аша Закаевца дехьавала бохучу хенахь, со мегаш вара шуна. Ас, со дехьа-сехьа вийла кхин кхузахь, иштта хӀума дац, со вер вац аьллачул тӀаьхьа дина ду аша суна. Ахьа а блоке вахийтина со, вукху а блоке вахийтина, аша шайн сардам бихкина аьлла. Аша шун сардам ца бина, ас доӀа дина, массо а бусалба стагана доӀа дина ас. Ас и доӀа юха а дийр ду. Момент яьлча, дагадеанча дуй, оцу АллахӀ Дала и нийсо йий хиъначул тӀаьхьа, Харцо юьйхинчул тӀаьхьа, и кхетам шен болчу хенахь, оцу харцонна тӀехӀоьттина, хӀокху новкъа тӀехь вайн новкъарло еш волу стаг вуй, оцу харцо новкъа тӀе ваьккхина. Ас цундела боху, шаьш хаьржина волу, шаьш хьалаваьккхина волу Закаев Ахьмад ву, который аферист. Дала цуьнца къематдийнахь гӀовтта дойла шу, боху ас. Аллахумма амин. Ас нагахь санна хила Жамбулат вуй хӀара, который Сулейман Аргуни, суна кхузахь вевзина волу. Кхо цхьа харцо йича, ас кхуьнан харцо и инкар ца яхь. Нагахь санна хила кхо бохуш долу хӀума дуй, кхуьнан оза безам бина Дала тӀе ма доуьйтийла, харц галваьлла дуй, со кхунна тӀехӀоттахь. Ас йойхуш харц чекхъяккха со гӀурти, Дала кхана долуш къематдийнахь кхуьнца со а гӀаттавойла. Кхачаме дуй шуна и доӀа? Дала лардойла вай дуй. Шу иштта ца аьлча, кхеташ дац шуна. Абдумалик, ас кхин цхьа хӀума эр ду, хӀинца ахь дӀаяккхийтина ца яьккхина. Ас хӀинца дӀаяьккхича цара къобал еш ма яц и. ДӀаяккхахь, ца яккхахь, цунах шарӀе сайн догӀу хьакъ дуй, хьадерзо дагахь ву со, иншааллахӀ. ДӀаяккха езар яц, и хьуна дӀаяккха кечбелла ю шун маьӀна бац. Хьо вогӀу ван марветталори, хьо вогӀу ван кхиберш сан марветталори, вела а велаш дуй. Вела даг чохь къевлла хӀума тӀаккха дӀаяккха мегар, валлахӀи, йоккхур яц, цунца хьайниг а, сайниг а и бахьана дина. ХӀинца ас и яккха ахь бохуш бен бу ахь шайн бусулба стеган хьакъ ларъе. ДӀаяккха ма ца боху цуьнга, ца боху, дӀаяккха ца боху. Нех ца дайтина боху со, кхета ахь боху, шаьш дан дезарг ца дайтина, хӀинца ас и дайта, ма дайта бах, вообще, ас дӀаяьккхича, шу кӀелхьардолуш дац. Шайн лахь дӀа а яккха, Ӏункар яккха, хӀуъу де, и вайгахь долуш дерг уже, ша дерг долуш ду. Оцу хӀуманах и сайн хьакъ хьадерзо со Ӏийр волуш вац. Я къематдийнахь, я сайн хӀокху дуьнен чохь ца нислой ду хьуна, ма миччахьа далар кӀел лелаш ма дуй вай ду, Делан Ӏожалла кӀел лелаш ду вай. Вай хьалха муьлха вер ву ца хаьа. ВаллахӀи, дуьтур дац къематдийнахь, тахана хӀокху дуьнен чохь тӀекхача, дуьнен чохь дуьтур дац. Цундела дина сайн зен ас дуьтур ду, вай арадаьккхинчу гӀуллакхна а, нохчийн къоман гӀуллакхна а хаза нехан санна доккха зе дина а цу хӀумано ду. И ду цигахь коьртаниг ду. Цундела и дуьтур ду. Хан юьллу вай цара жоп дала дезаш ма ду. Хьалха жоп ца делира цара, башха ма ца беша жоп дала. ХӀунда аьлча хӀокхара нахана тӀехь хӀуъа дийца йиш ю, цаьрга хӀума хатта а йиш яц, цаьрца связи вала а йиш яц, цаьрга эфире ойла дуй, я тхуна карахь ийман доцуш, цхьа хӀума доцуш, любой, тем более къам дуй, вайн ган а гуш, оццул дуьйна къало бага, и бала хьегдолу, царна зулам вайга ма дойтийла. Гуш ма дуй? Абдумалик, и ма хӀун дара, кхечу къомах болу нах буй, чергазий, суьйлий, тӀаккха угрой, хӀокху Европехь прямой открытым текстом биттина болу, йозанца биттина болу мотт. Сайд-Хьасан цӀе, Сайд-Мухьаммад цӀе яьккхира ахь, Майрбек ву хьуьлла дехьа дуьйна, Тарамов, открытый мотт биттинчарех дуьйна. Баккхий нах бу хьуна уьш, цхьа ког гоши бахана дуьйна. ТӀаккха тӀехьаш биттина мотт бу и метта, Махьмуд Бибулатов суде чу а велла дуьйна, шайга чу волавеллехьа, чу валла а гӀиртина. Тахана къайлаха Ӏедал Украинехь коча тийса а гӀерташ дуьйна, и нах цара лелош дерг вайна хууш ма дуй, гуш ду дуьйна. Хьалха а гӀиртина, хьалха дац и шайна аша кхоьллина аьлла, кӀелхьарбевлира, хӀинца билггала ган а гуш, хӀинца кхин служба ю хӀинца меттах яьккхинарг дуьйна. Кхузахь цара биттина меттанаш Берлинехь, по Европе вайна хууш ду, и метта астехь биттина мотт вайна царна хууш бу. Единая сила а хоьттуш, цу хьалха барт маршо а хоьттуш. Уьш ма ладна, уьш ша деш а дуьйна дитахь, вай тахана хӀинца конкретно дӀакхайкхийна хӀума ду, шарӀе кхойкхуш и нах дуьйна, цара дина долу зуламаш, цара йийцина харцо, цара дина долу тӀекхоккхарш, кхо де хан суна кхачаме ваьлла хета, муьлхха дегна жоп дала. ХӀаъ, я, аьлла. Кхо де хан юьллу вай тахана хӀинца, де дӀадолуш ду, 12 дер ду, кханера дуьйна, 12 даьллачул тӀаьхьа кханера де дӀа а лоруш, кхо де хан кхачаме ваьлла хета суна дуьйна. Цара жоп ло ца ло, уьш шарӀе бовла ца бовла, уьш Делан бакъоне богӀу ца богӀу, гур ду-кх вайна, суна цара лелийна дерг ма хаьа, хӀинца дуьйна кхел шаьш догӀу алахь, и шайна езачу кепара дӀахьон йо дуьйна, кхел хуьлу йохур бу цара, ца далахь дуьйна. Вайн бен дац дуьйна, Делан кхел дӀасетто йиш йолуш яц, цундела и цара сетто йолуш дуьйна, цигахь нийса дац хӀума долуш, хьо эшахь ваккхий таг валор ву. Не, суна кхин хӀун яйта хаьий, Жамбулат? Цара даже и гулбина болу бераш дац, 13, 15 элира, цу юкъахь суна девзаш бераш а ду, уьш ша Дала мукъ лахь Делах кхоьруш нах бу уьш. Цара цхьацца хӀума а дийцина, и шайн кепара и къамелаш дан ма Ӏеммий царна. ТӀаккха и нах ввести в заблуждение, тиланча бигара, я цхьа хӀума, цхьа моментально хӀума а дуьйцу, и нах ле а бой, юха кхано уьш тӀаьхьа кхиъча, уже тӀаьхьа ма хуьлу, тӀаккха нах Ӏад-Ӏа тап олий. Цу юкъахь суна цхьаъ, шиъ, кхоъ суна вевзаш ву, уьш церга и хӀуманаш дуй, дӀаса тӀедойтуш бу аьлла суна ца хета. Цара шайн луъург ваьлла вай царна, къамел дац, шайн лу-. Цхьа ас ца бах, ас цара ден дерг хууш, ца аьлла ца бах, цара дича вай цунах ийзалуш ду, вай догӀур дац ца бах вай догӀу. Вай Дала мукъалахь, мел тӀалибул Ӏилм ву цуьнан, иншааллахӀ, дика ойла а ю вай. Массо а бусалба стагаца, нохчичуьнца къаьстина дона, керахь герз долу еш бина, вай дика ойла ю, иншааллахӀ. Пока вайна и важа ву агӀор и гучуяьллалц. Цундела хьан сацар дӀадой, Ӏабдул-Малик, иштта ца сацадахьара сецар долуш дац, кхо де хан юха шуна хӀинца шуна дӀахезехь дона. Ас цӀе кхо де хан муха дара, ха, ваша? Кхо де хан Закаев Ахьмад ву, обработать дина. Чу а кхоьссина, вай агӀо тӀе йолий, Facebook вай яржой, цул тӀаьхьа кхо де лур дара, хӀинца-м уже буьйса ма ю. Хезаш бу хьуна хӀинца, мегаш ду ахь бохург дан, со-м реза ву, хӀинца а хезаш бу хьуна, дукха се дӀа а гӀур ду хьуна, и чу ма кхоьссу кхо де ло-кх вай, хӀинца дӀаяздеш, вай дӀаяздеш ю вай, хьахадор ю вай, хӀара вай хадийна чу йиллинчул тӀаьхьа кхо де хан ю шуна, Ахьмад. Хьуна жоп далар ду хьуна, хьо кхеле ца вогӀий, тӀаккха хӀума кхин неӀарш яьлла. Чекхделиний? Да, ма чекхдели. Цу юкъехь дона, оха дуьйцун дерг хӀун ду, уггар хьалха. И дуьтур ду вай, вай кхеле чу делчахь дуьйцур ду вай. Ас цундела боху, примерно боху, шайга сагатдайта дуй. Барт маршо цара тӀехь кхоьллина цӀейла тобанна йолу цӀей, хьай, Казбеки, хӀокхунна Муслими, кхидӀа волу цӀей цӀерца яьлла цӀерчий, чу кхиссина дуй, нала яьккхина. Цул совнаха тӀаьххьаллера цара вайна меттанаш детташ Украина доьлхучу хенахь кхидӀа вайна девзаш долу хӀума дуй, изий, цара вай дона ямарт ду бохуш, чергазашший, украинцашший вайна девзаш долу хӀума дуьйш, вай хьа а деккхий, дӀагайтиш хӀума дуй, изий, цул совнаха кхин дагадогӀур ду вайна и последний, уггар хьалха хила дезаш дара, ден вай массара хьалха язйо ингалс пачхьалкхе, ингалс маттахь язйо кинчка, цу тӀера цитаташ, которые неопровержимы против себя олу цунах. Хьо дан хӀун дан гӀерташ хила ца хаьа, со хаза нехан чӀогӀа тасма ахь хьанийна хьуна. Ахьмад, хьоьга бохуш ду хьуна. Ахь кинчка яза а йина, вай ву мел бохуш, турпалхо вуй, ахь цу тӀехь ду английский маттахь бехк гӀортаре. Ахь цхьа а бехк ца вина хьуна. Оцу юкъахь ахь бийцинарш, и вай дӀакхелхинарш буй, уьш ша шайн сий, шайн цӀий тахана вайна хьалха лардан йиш йолуш бац уьш, амма бакъ ду, Далла дуьхьал бахана уьш бакъ. Дала къинхетам бойла царех. Дала гечдойла царах. Дуьнен чохь долу вай декхар ду, Ӏабдул-Малик, церан сий лардан, церан хьакъ лардан, церан цӀий лардан ду. И вай дийр ду-кх, иншааллахӀ. Всё, да, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Нагахь санна хила кхин цхьа Ӏамал ду шун, муьлхха а кхелехь хила йиш йолу. Ну, тхоьга кхелахош, Дела, Ӏабдул-Малик, Жамбулат, я цхьаъ болу ницкъ декъашхой. Шу хӀокху нагахь санна, хӀокху шу харц ду, шу хӀокху ду, хӀара хӀума тӀелатта деза олий. ВаллахӀи, алхьамдулиллахӀ, и кхетам бу-кх вай, Дела реза хуьлда шуна, тхуна тхо нийса ду моьттура шуна аьлла, вай оцунна юкъадевр ду-кх. Цхьаъ и ду, стаг къинтӀера ваккха везахь, и стаг къинтӀера воккхур ву вай, Дала мукъ лахь. Оха цхьа гӀуда дӀадала дезахь, оцу стагана дона доцург дийцина, цхьа зен хӀума хилла хуьлу дуьненан рицкъанца, и гӀо а лур ду вай, Дала мукъ лахь. И кхетам бу-кх вай, алхьамдулиллахӀ. Далла хастам бу-кх вай, и кхетам хиларна. АлхьамдулиллахӀ. Вай Дала бохучунна тӀехь ду, иштта меттах, цхьа ша-шен метта дели, хьалха масийттаза гӀиртина вай. Цхьа да и тӀелаца гӀуттуш вацара, кхелахойх ду. Цхьа да вай тӀедаьхьнарг вуй, иштта хир ду, вуьшта хир ду аьлла, вай юхатеӀийна сецна лаьттина ду, хӀинццалц ца лууш лаьттина дацара вай ду. Цундела Дала мукъ лахь, хӀара хьахадо йоккха хан езар яц, хӀара чукхосса йоккха хан езар яц. ХӀара хабар арадаьллачул тӀаьхьа нисса кхо де хан ю, Ахьмад, жоп дала, хьо кхеле вогӀу я ца вогӀу ду. Цул тӀаьхьа ас ма-аллара, кхидӀа долчунна тхуна бехк ма билла ду. ХӀара вайга ладоьгӀуш берш буй, тахана тӀаьхьо ала ца олуш чу кхиссина, кхин дукха хир бара аьлла хета суна ладогӀуш берш, амма ва Ӏалайкум ассалам. ХӀара яьржарий, нагахь санна хилла, хӀокху тӀехь тхоьгара делла гӀалат дуй, тхо гӀалате ду шуна, цхьа а шеко яц шуна. Тхоьгара делла гӀалат дуй, ма хуьллу сиха хьатоха, вай и гӀалат нисдор ду шуна. ВаллахӀи, и тхоьгара деллера бохуша, цхьа нахана яппарш еш, кураллаш еш, оха дӀадоккхур дац боху, и чӀогӀа харц кхетам бу шуна. Хьол оцу чу кхуьйсуш ю-кх эццехь, хьайнех хӀинца со ламаз ас долийна хьуна, со ламаз долийна нахала ваккхахьа бац, со деш вац, чӀогӀа нахала ма ваьккхира. Цунна дайна, тхоьх хьакъ долу хӀума дуй, тхоьх хьакъ луш долу, тхоьца связи долу хӀу дуьненах го ца боккхуш дуй. Пайхамар аьлла ма ду, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, шайна цхьа хӀума гичи, хьанисде, инкар е, тхоьга е инкар. Оха нисор ду шуна. Тхо боккъала, Далла гергахь цхьа Делан мискаш ду шуна. Цхьа кураллаш еш бу нах бац, нах тхо ма биццара, дарж дезаш буй, хӀара дезаш буй, нахага аьлларг деш дац. Наха нийсаниг вай ала вай тӀелоцур ду шуна. Амма бакъ ду, вайга харц а ма ле. Вай нийса долуш Ӏад Ӏен ма баха. Мегаш ду, Ӏабдумалик, дӀадерзо хӀокху цхьаболу нах забарш еш бу дона. Ну, церан настроение хир ю забарш, церан шай тайпа дона. Цхьа дуьне ду кхара, цхьаволчун иштта ду, вукхун, вукхун ду, цхьаверг шут Горохов ву. Он просто взялся за шута. ХӀара бусулба нохчи ву, тӀекхиъча лахь, тӀекхуьур ву хьо дона, дукха хеттарш дика ву, шу дуьйцу бохуш дона. Баккъал тӀекхиалуш верг валахь. Да, тӀе войла нахе дӀасахатта, чу хьаьжа карор дона. Ӏабдумалик, мегар ду, доӀа де дӀадерзайта вай. Коьртаниг кхин цкъа дагадоуьйту аса ладоьгӀучаьрга тахана. И 18-чу октябрехь 2022-чу шарахь арадаьккхина долу Верховный Ради постановление дуй, Нохчийчоь дӀалаьцна пачхьалкх а ю аьлла, шолгӀаниг нохчийн къоман тӀехь динарг таӀзар ду, геноцид ду аьлла, и хӀума чукховдийнарг, цу хенахь цхьаъ болу ницкъ кхоьллина бац. И цхьаъ болу ницкъ кхолла гулам арабаьккхина лелаш хилла йолу комитет толам ю шуна. Оцу комитет толам цӀарах векалш дӀадахана долу хӀуманна чохь волу Ӏабдумалик, со, Казбек, тхо Украина дӀа а вахана, вай бухахь дейтталгӀа шарахь дуьйна къахьоьгуш болу вай, тӀамца болу вай вежарий буй, батальон Шайх Мансур. Церан гӀоьнца тӀекхача дезаш долу угрой хьаькамаш тӀе а кхаьчча. Хабар дӀа а тоьхна, и хабар чекхдолуш, и законопроект чуяла, рассмотрение эца, уьйгуш а я, я лешачул беци юкъа хан ял яц, ял ворхӀ бутт хӀумана. И чекхдаккхийтар, и цуьнан некъ муха хилла дуьйцуш дӀаяьхьна йолийна эфир ю хӀара. Делахь тахана хӀинца юхара цхьа хӀума герга да, кхочушхила герга дахча, цхьана шарахь герга сорта ца Ӏийна юханехьа а дуьйна, хаза нехан санна тӀеӀаткъамаш беш, тӀебелхаш беш, юьхь-дуьхьал ца беш, цхьа шаьш ма-барра даиман кӀел дахьаш хӀума ду, цхьа нах иракарахӀиттош, Ӏедалш кочадуьйш, болх болийна дела, хӀара эфир дӀаерзош чекхъенгахьа, Ахьмад Закаев шарӀе а кхойкхуш, шарӀе вогӀу ца вогӀу жоп дала кхо-диъ дуьйцуш ду. Иштта дӀаяьхьна, иштта дӀаерзош ю кху, кхин тӀетоха далахь, Ӏабдумалик, тӀе а тухий, дӀадерзо мегар ду. Ас тӀетухур ду, Дала мукъ лахь. Вай болийна белхаш бу, оцу чохь, хӀокху шина-кхаа шарахь, алхьамдулиллахӀ, бахьанаш ду-кх лелош. Дала вайна яздина далахь, вай къомана, вай сатийсина болу и маршо, вай пачхьалкх юй, оцу новкъахь цхьацца хаза кхаамаш бу. Эцу ван а веана Ходорковскийс и пал ца бина, Ӏали, хӀокхарна хӀара а хуур дацара. Вай перед фактом хӀоттор бара, вай цхьаболу нах буй, и площадка вайшна, ни суний, хьуний вай накъостий, вай цхьаьний, новкъа тӀе къахьега площадка хьаяьлла. Но Далла, Делан кхел ю лелаш вайна хууш ду, и гӀазкхийн оппозици чу а гӀоьртина, цара гӀара а яьккхина, ца аьлча ца довла гучудаьлла хӀума ду хӀара. Вай йолийна кхин а масийтта проект ю, Жамбулат. Вай юьйцур яц, вай, иншааллахӀ, вайн дика агӀо сагатдеш волу нах буй, цхьа хӀума сахуьлте бохуш. Царна Дала мукъ лахь, вай кхин а кечйина дон беш белхаш бу шуна кеста, иншааллахӀ, дика, хаза кхаамаш хир бу шуна Дала мукъ лахь. ИншааллахӀ, шуьга доӀанаш дар дехар ду тхо. И ду, вуьшта хӀара хӀума, боккъал боху шуна, новкъа ма далеш, хӀара цхьа питани дӀа а бохуш дац шуна, ца дийча, ца далан деш къамел ду, минимально деш къамел ду. И нах совцур бац, и нах совца ца бахь. Боккъал и нах хӀораммо шен совцабан йиш елчо, и нах тхуна гӀо дахьара совцу. Нагахь санна совца безаш тхо буй, тхо совца дахьара аша. Боккъала. Тхо совца дезаш, суна тхо сецо дезаш ду аьлла ца хета. Я тхо, я тхо санна берш. Совца беза хан тӀехь хуьлу оцу вукхеран. Уьш шайн ма хуьлу новкъарло еш бу шуна. Шуна хаа а хаьа буй, хӀоранна шен цӀе яьккхина шена тӀе ма кхеччахь, тӀаккха а дона гӀардала дика дуй, хӀумма дац. Делахь и цу тӀе далла ца Ӏаш, совцабе и нах. Шу хоттур ду шуна Дала, хӀара аша хӀунда ца дира аьлла. Дала тӀаьхьа беркате йойла. Амин. АллахӀ Дала. Салам делла, салам хьаэций, Дела реза хуьлда шуна, хаза тоьшалла дарна, доӀа дарна, Дела реза хуьлда. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واغفر لي ما لا يعلمون واجعل لي خيرا مما يظنون эр ду вай. АллахӀ Дала вай бусалба умматана, вай къоманна дуьненахь, эхартехь пайденна дойла вай. Дала тӀаьхьа беркате йойла. Нагахь санна хила вай лелош дерг, хӀокху нийса новкъа тӀехь хӀара дацахь, Дала кхулла гӀоли дерг лойла вайн. Амин, амин. Дала тӀаьхьа беркате йойла вай. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ӏаяза вай.